Wĩkwatyonĩ wakwa kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 4 mweinĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2025. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu wa mwei mũvĩtu, tweew'anie kana tweekĩwa yĩ tũkakomana vaa studio, ĩsĩthĩa nĩtwaendeesya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na aeni angĩ kĩvathũkany'o. Na ũmũnthĩ aeni makwa me vo nĩmavikie. Ateo ũmũnthĩ twĩ na mũeni ũmwe, seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo ndetonya kũvika studio kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nũndũ wa itumi ila itathũkĩka. Seneta nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma Wiper ala mevikĩte kũya wa Munyoro kauntinĩ ya Nyeri. Na yu nũndũ wa o kũseleangwa nũndũ wa masaa wesa ĩthĩa ndevika vaa studio masaanĩ ala maĩlĩte. Kwoou twĩthĩwa na seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo. Ĩndĩ atongoi angĩ nĩmavikie, Doctor Jeff na Doctor Mumo me vaa studio nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Na ũmũnthĩ maũndũ nĩ mavyũ, nĩwoona kĩla kyetha kĩkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Siasa nĩ mbingĩ. Twambĩĩe na kũya wa Munyoro, maũndũ nĩmetha makũnĩka ngalĩkonĩ ĩsu. Atongoi ma ũlei mentha maithingĩlĩĩla kana mo nĩmeũkwatana kũmwĩnũkya President William Ruto. Nake Ruto atindĩla kũya ngalĩko sya Migori, na ĩndĩ nĩwoona kĩla kyeethĩwa ngalĩkonĩ ĩsu. Kavinda kala ũkũneena nĩveethĩwa na kĩko kĩmwe, kĩko kĩtaaoneka ĩngĩ vaa Kenya kya president kana mũsumbĩ kwĩkĩw'a kĩatũ kavinda kala ũendee na kũneena na ene nthĩ ngalĩko sya Migori. Isu nĩ syĩndũ imwe twĩtha twĩneenanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Maũndũ angĩ ala makĩtĩkie kyumwanĩ kĩĩ nĩ maũndũ meũkũnĩa ũteti na nĩ kũvangĩĩa mwaka wa 2027, o tondũ kwona nĩkũandĩkĩe kĩonĩ kwaku. Maũndũ aa onthe meũkũnĩka nĩ masavu ma kũsola ũndũ ũsakũani wa 2027 ũkenda ũilyĩ. Na kwĩ wa kelĩ kyumwa kĩĩ nĩtwonie ngwatanĩo ya ũlei ĩla tũmĩta opposition, twoona Matiang'i alika nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu kana ongela vinya nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu, na ũmũnthĩ nĩ ũmwe katĩ wa ala mevikĩte wa Munyoro, na atongoi ala angĩ ma ũlei evo Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Mithika Linturi, katĩkatĩ wa atongoi angĩ ala maendee na kũkwatana, mayasya mo nĩmo ngalĩko ya ũlei na mekwatana menũkye Ruto. Nake president no mũthenyanĩ wa Labor Day, ĩtukũ ĩmwe mwei ũũ wa katano, ũneethĩiwe asya kana athingĩlĩĩla mũtiani nĩ 2027 nĩw'o atongoi onthe makamakĩwa. Na we nĩwĩyũmbanĩtye amakĩwa, Akenya meentha moona atatoetye no enũke akaĩme. Na ĩndĩ maũndũnĩ angĩ ma kĩũteti kyumwanĩ kĩĩ nĩ kana President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩũendee na kũthuthya Gen Z wĩsaĩthĩa nĩmeyumĩlya na matetea haki syoo. Na nĩ kyumwanĩ kĩĩ vala eĩkomanĩte na Kalonzo Musyoka na Gideon Moi kyathĩnĩ kya mũtwaano wa mwana wa Gideon kũya ngalĩko, Gideon wa ngalĩko sya Baringo. Kwoou atongoi asu methĩwa makomanaa na siasanĩ, atongoi kũkomana, vethaa ve o na signal kauta. Na twĩneenea ĩũlũ wa kũvangĩĩa 2027, mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, Doctor Jeff Kalũyũ, nake nũnatangaasie sanzũ kana nũkwĩtya kĩvĩla kya president. Na twĩ nake ũmũnthĩ, kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, nũnatangaasie nake asya yu akailitany'a na aũme asu kwilitany'a namo na nĩwe ũkasinda. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mũsakwa ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ na maũndũ onthe ala makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kuma wa Munyoro nginya Migori, kũla president ũkwĩkĩw'a kĩatũ. No ũkatũma ũtũmani waku, woni waku ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ kũvangĩĩa 2027. Wĩona ngalĩko ya ũlei ĩla yĩ kina Kalonzo na Gachagua nĩmeũtoboa nthĩnĩ wa savalĩ yoo ya kũmwĩnũkya President William Ruto. Ala angĩ matangasĩte kwĩtya ũsumbĩ ta Doctor Jeff Kalũyũ mena mwanya wĩva kwĩnũkya president? Nake president nũkwona evangĩte ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda wĩsaĩthĩa ndanathingĩthw'a nĩ andũ onthe ala angĩ mekwenda kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ. 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba nthĩnĩ wa Facebook nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩwaatĩĩa ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe. YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nthĩnĩ wa YouTube, na ĩndĩ namba ya simũ nĩ 0113 809 775 0113 809 775. Masaa ma kũkũna simũ mavika, no ũkũne simũ na wĩtheesye wasya wa TV kana radio nĩ kenda twĩw'ane. Atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa na mwatũa nesa. Nĩendaa kwamba kwosa mwanya ũsu namba ũmanyĩthya mũsyaĩĩsya o briefly, summary ya kĩla tũũneenea. Mwinde, tikalĩ kũkũ Mũtongoi TV. Ĩĩ, nĩ asanti, na kwa ethukĩĩsya maitũ na mashabiki me Ĩkũmbĩ, nĩnamũkethya. Nesa nakomania na mashabiki angĩ kũya mtaani Ilovi. Ĩka yĩtawa Ndunda. William Ndunda, tũnakomanie o vandũ. Ambĩa nĩsyaĩasya. Na kwa ala metha mambo no mũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mwinde. Kwitũ nĩ kũũ Masakũ, tũilyĩ vaa nĩ thanzĩ ĩtũ kwitũ. Nasya kwitũ nĩ kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ĩveti, kũla kwĩtawa Upper Kaewa, Ĩveti Ward. Ĩsu nĩ constituency ya Kathiani, nĩ mũvakanĩ wa Kathiani na Masakũ Central. Kwoou nyie nĩthaa nĩ wa mũvakanĩ katĩ. Yes. In fact, mũsyĩ wakwa wĩ wa mwiso katika ward ya Upper Kaewa na Mũvũti, kĩĩma kĩmwe. Kĩĩma kĩmwe. Kwoou ithyĩ twaamũka twendaa vala tũkwenda. No kula mũkũnaa va? Kula mũndũ akũnĩa vala ũkwenda. Kwĩ amwe me ngalĩko ya Mũvũti, na ala angĩ me Kathiani. Kwoou ithyĩ twendaa vala twenda. Ĩĩ, na nasya mũsyĩ witũ nĩ mũnene. Okay. Ala makũya Makueni kwa Senator Manzo, nĩwĩsĩ kũndũ kwĩtawa kwa Mbaa Ndunyo, kũya Yembondo. Ĩĩ, na andũ angĩ me Kanzokea, na angĩ me kũya nthĩnĩ vyũ. Twendete aye Kĩthukĩ. All right. Ĩĩ, kwoou, na kwa thoni nasya nĩ kũya Kĩbwesi, ala ma Masalani, Kativani, ku nĩ kwitũ. Wĩ syambo. Wĩ syambo mbingĩ ku. Na Thank you. Weekend ĩno natindĩla Embu, mashabiki ma Embu ndinamwona. Weekend ĩsu natindĩla Embu numie ku kwakya. Kwoou mashabiki ala ma Embu, karibu nĩ kwenyu. Asante. Na tũyaĩkala vaa tũoani. Ndikwona nzeve nĩendee na ũvyũva. Maũndũ mevyũvĩte ũvyũva. Na twĩ o tene. Na twĩ o tene. Nũndũ vatialĩte, yu vatiala myaka 2 na myei karibu 3. Nũndũ kula ikakũnwa mwei wa 8, kwoou nĩ mwei wa 5, wa 6, wa 7, kwoou myaka 2 na myei 3. Ĩĩ. Ĩsu nĩ myei 27. Ĩndĩ veli ũtavatialĩte mwei ũmwe. Ĩĩ, ĩndĩ vau atatũ. Ngengelete kũniwe. Karibu sana mũndũ wĩ Mwinde. Ĩĩ, nĩ asante. Nĩsĩthĩa twaneenania. Doctor Jeff, karibu ĩngĩ Ĩkũmbĩnĩ. Asanti kwa mashabiki maku monthe, ethukĩĩsya ma Mũtongoi, na what I call my son, Erastus Nzomo. Nenda ũmũpandisha nĩmwĩta Mheshimiwa Nzomo. Asante. Tũtonya kwĩkala Erastus. I call him my son nũndũ nambĩlĩlye nake any interview eka mwana kanini nginya esa kwasava mbee wakwa. Nendaa kwamba ũmwĩkĩa ivo nũndũ nĩ my son. Na nyie kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Doctor Jeff Kaluyu, kana in full Japheth Kaluyu, na ninyie mũnene wa kyama kya UCP, kana Unified Change Party. Na also, nĩnĩnatangasie, ninyie nĩne mũndũ wa mbee Kenya, matukũ 21st ya April, Ufungamano House, tweethĩawa na kyama kyathi kĩnene kya kũlaunch 2027 campaign. Na namatavya meke kwĩvitha makuthunĩ, maumaalũke takwa, nĩ kenda twiie kĩla kĩndũ mesanĩ, tũnengwe interview na Kenya, nĩ kenda tũmanye ũla waĩlĩte kwĩthĩa commander in chief, mũndũ ũla wĩna backbone, ũla ũtonya kũkitĩa Kenya. Nyie ndi mpya, ndi mũniũ katika maũndũ ma kũsemba presidential candidate, ala mombona ya mbee. Na ikw'o 2017, na uchaguzi weekiwa kelĩ wa mbee, ndweeka nesa mũno nũndũ na wekwetheka nĩ Justice Maraga nũndũ weena ũlũsani, counter yĩendee o kũtala, ona ya kelĩ yeona makosa ma mũthemba ũsu, lakini ĩla yafutiliw'e mbali, August 8th, tweekiwa October 26th, nooka namba itatũ, nũndũ Raila na Kalonzo manoele katĩ, na nyie nathi mpaka finish line, ne namba itatũ, na ũmũnthĩ twĩ vano tũmanye 2027 twĩkata, na ala angĩ mevithĩte makuthunĩ, tũmekangye mavia maumaalũke. Na ĩndĩ o tondũ ũkwona ũmũnthĩ Ĩkũmbĩ, ti ũndũ twĩthaa tũilyĩ, nĩnĩ naweta ndiambĩa, ketha nĩndĩ watonyelela oyu seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, twaĩla kwĩtha twĩ nake, ĩndĩ tũi nake kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Seneta nĩwaselewa kũya wa Munyoro kauntinĩ ya Nyeri, na wesa ĩthĩa ndavika na amanyĩthya kana ndevika mũthenya, ndevika ũmũnthĩ kĩoonĩ kya ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou twĩ na seneta, nĩnĩsĩ ala mwonie poster nĩ mwĩna makũlyo, nĩmũkũlya kwani seneta aathi va na ndatĩaa asya nũkũka nĩũka. Ĩndĩ ũmũnthĩ nũndũ wa itumi isu itaathũkĩka nĩkwatya nĩmũmwonie ngalĩko sya wa Munyoro, ndetha twĩkwatĩanĩa nake. Yu twĩsonga na atongoi aya naku. Kwoou ketha ve ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya kana woni ũkwenda kumya ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ wa kũvangĩĩa ũsakũani wa 2027, no ũkambĩĩa kũtũma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani makuvĩ Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba page-inĩ isu syĩ itatũ sya Facebook. Ũneenany'a ũũ ũwĩthĩa vo ĩmwe kwa ĩmwe na kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, subscribe nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwatambania kwa vamwe. Twambĩĩe, nenda kwambĩĩa naku, Doctor Jeff. Yes. Nĩ nĩnaweta ũmũnthĩ, nenda twambĩĩe na kĩla kyakĩtĩka ũmũnthĩ. Yes. Na nĩtwaona kĩndũ kĩeni Kenya, president kwĩkĩwa kĩatũ kavinda kala ũendee na kũneena ngalĩko sya Migori. Na nĩkwatya, nĩwĩthĩĩtwe ũithũkũma nthĩ ya America o kwa ĩvinda. Nũlilikana what happened to President Bush? Yes. Nĩweekiwe kĩko kya mũthemba ta ũyũ, na President Ruto nĩwe wa kelĩ kwĩkwa kĩko kya mũthemba ta ũyũ. Ĩkũlyo nĩ, is the king naked? Nekũlya na Kĩsũngũ nĩ kenda yume nesa. Nũndũ watata ũsisya, Akenya nĩmekwonania ti eanĩe, nũndũ wethukĩĩsya president kavinda kala ũkũneena, aineena ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle kũtheea kyaũ, nĩw'o twoona ekĩwa kĩatũ. Na twĩneenea ĩũlũ wa kwĩkĩwa kĩatũ ekĩwa e Migori, twĩsĩ nesa kana oyu twĩneena kwĩna silikalĩ ya broad based government ĩla ĩna Raila Odinga, na ĩsu nĩ ngome ya Raila Odinga, na kĩko kĩĩ kyeekĩka ngalĩkonĩ ĩsu. Is the king naked? Yes, so, nĩ kwasya, mũsumbĩ nĩ mũthei right now, na kũelesya ũthei wake nĩ kwasya nĩ symbolic kwĩkya kĩatũ. Nyie naĩ, nasomea America that particular time, nĩngũlikana neekaa my PhD, ĩvinda ya Bush, na aĩ nzĩ sya East, na ku Muslim world, enengane hotuba here and there fulani, na ekisw'a kĩatũ, yaĩ symbolic, ndakimawa aũmĩe. Lakini kwĩkya kĩatũ nĩ symbolic ya kwasya nĩ tũyũkwenda, twĩkũvalue kĩndũ kĩla ũneenaa, na nĩtũkũshuku kana wĩ, syĩndũ ila ũtũtavya nĩ syaw'o. Nĩw'o Bush weeawa. Na nĩ kĩko kyu nĩkyekĩka Kenya ũmũnthĩ, which becomes the second one kwĩkwa as a president. Na nĩ also symbolic ya mũthemba ũsu kwasya kana andũ nĩ athatu, nĩmanoete, kana kwasya andũ nĩmakwenda kĩndũ kĩngĩ, nũndũ andũ ala ma politician, there is politics as usual, kana politics, siasa sya kĩla mũthenya. Na ũkĩsa kwĩthĩa mbingĩ syĩ na meko nthĩnĩ wake. Kwoou andũ measya, nĩ sure mũndũ ũsu ndakwendaa kũũmĩsya president, ona vala ĩkethĩwa nĩ security issue to a president. Nĩ kĩndũ kya security. Ũkesa kwĩthĩa kĩndũ kĩngĩ security breach. Kyembwa nĩ kĩndũ kĩngĩ more harmful. Kĩthĩa kwekwata. Ĩsu nĩ kũnengane alert kũndũ kwĩlĩ kana security apparatus kana andũ ma kũmũprotect, kũmũsesea president, maĩ alert, nĩmamanyĩw'e kana kĩla saa president nĩ mũkĩe, president ndatonya ũkiitwa, neene na kĩla mũndũ aĩlĩte ũkilya. Ũmũnthĩ tide ĩsu nĩyasenzya kana eneena tyo, ndakwĩtĩkĩlĩkana kĩla ũkũneena. Apparatus sya security may need kũ tighten kuma ũmũnthĩ, na asya makeethĩwa na matambya angĩ. Namo Akenya nao yaasya, wĩneena na Akenya, kĩndũ nĩkyasenzisye kuma ila politics sya tene. Menda matavw'e syĩndũ syakambanĩtwe na actions, na mesyoka masisitĩe kana mekĩe vitii syĩndũ ila syĩ na maana kwoo. Ũmũnthĩ kwĩna nzaa, kwĩna cost of living yĩ ĩũlũ, taxes syĩ high, diaspora siũnengwe consideration ĩla ĩkwendaa, corruption yendete through the roof, na mũno mũno maasya politicians syongama kĩtaanĩ maneene syĩndũ ila matonya kwĩka, onetha nĩ kanini, vandũ va kwasya, "Mwenda ata, nĩw'o ngũmũnenge, mwenda ata." Kwoou President Ruto aĩlĩte kwĩthĩa anzĩe ũsenzya the approach yake. Okay. Tũikwenda kĩkĩkĩka second time, na we want our president to be protected, twenda ethĩe e safe, lakini tyo wamanya lesson, they should concentrate on the lesson vandũ va just ĩkĩatũ kwĩ. Thank you. Yes. Thank you, Daktari. Doctor Mwinde, twĩ o vau, mũsumbĩ nĩ mũthei, Kalũĩ asya, yes, nĩ mũthei. Na nĩnaelesya ĩũlũ wa kĩko kĩu vala kyeekĩka, vala kyeekĩka Migori, nĩtwĩsĩ Migori nĩ ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga. No tũvika ĩũlũ wa fallout ya ĩ broad based, nũndũ wa ũneeni wa amwe ma atongoi ma ODM. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vau, President, maybe kwĩ ala mekwona eesĩ Gachagua impeachiwa, ena Raila Odinga, yu maũndũ make me sawasawa. But tũkwona maũndũ ta aya nĩ message myaũ ĩkũtũmwa kwĩsĩla syĩko ta ithi, ila ithyonthe twĩsĩ nĩ syĩko ite nzeo na nĩ syĩko sya kuumanĩwa, nũndũ President nĩwe the senior most, mũndũ ũla mũnene mũndũ paa nthĩ ya Kenya, na nĩ symbol of national unity. Kavinda kala security yake ĩ under threat, ona nthĩ nayo ĩ under threat. Kwoou nĩ syĩko sya kuumanĩwa, ĩndĩ nĩ message yĩva ĩkũtũmwa nĩ Akenya kavinda kala tũkwona syĩko ta ithi? Eka nambĩlĩlye na kwasya tafadhali kwa wananchi, kana andũ ala me mĩkutanonĩ ya siasa, hasa mũkutanonĩ wa mũsumbĩ, ketha ndũkwenda kũmwĩthukĩĩsya, ndũkathi vo. Nĩ mũisyo mũnene ũndũ kweekĩka kũya Migori. Na nĩasya ĩla mũsumbĩ wamina kũsakũa, ona etha ti we ũnesakũa kana ti we ũkwenda, amina kũsakũa na kũnewa kĩapo, yes, na kũtw'ĩka mũsumbĩ, nĩwĩthaa e mũsumbĩ wa nthĩ. Correct. Na katika dunia yonthe kũla mũsumbĩ wĩ, security ya mũsumbĩ ĩthaa yĩ number one. Na mũndũ nĩ kwĩkya kĩatũ o ũndũ kyekw'a, ũyona ta joke, lakini kwa andũ ma security, ndĩthaa yĩ joke. Kwoou nĩ laisi kwosewa hatua ya mĩtũkĩ, na andũ angĩ mate na makosa kũũmĩĩa vo. Makomĩa kĩlingĩ. Nũndũ nĩasya, ndiũmanya kana ĩ clips syĩ sya w'o, lakini ona kau mũsumbĩ nũkwĩa andũ make ma security maekane na mũndũ ũsu wĩkya kĩndũ kyu, nĩtwona ta valika nduuthĩ, na wenda vaketha ve andũ maũmĩa meũkĩte mũkutanonĩ ya mũsumbĩ. Kwoou kwa andũ o ala matwĩthukĩĩsye, nĩasya ndambũka ĩla ĩngĩ ĩtialĩte, nĩasya nĩ ya Ũkamba. Yes, nũkũka Ũkamba mĩtũkĩ. Etha nũkũka Ũkamba, ketha ndũkwenda kũmwĩthukĩĩsya, ndũkathi mũkutanonĩ wake. Tafadhali, nũndũ wathi na weeka kĩko ta kyu, nũtonyetha wonaa ta ngũĩ, lakini katika security ti ngũĩ. Yes. Na nĩwĩkĩaa andũ angĩ mũisyonĩ. Yu tũisisya ngalĩko ĩla ĩngĩ ya symbolism, kana kwĩkya kĩatũ kwa mini kyaũ. Nĩasya, ĩla Bush waĩ, nĩasya in Islamic countries. Yeah. Kwĩkĩwa kĩatũ nĩ kĩvũthya kĩnene vyũ. Asa kyekĩwa mũtongoi. Yes. Na kwoou kĩĩ nĩ kĩvũthya kĩnene vyũ. Ũenda ona kĩatũ kĩketha no ila ivungaa. Nũndũ ndikwĩkwatya kana nĩ kĩatũ kĩĩniũ. Kwoou andũ ala mekasya iatũ isu aĩlĩte umya kĩatũ kĩũnyunga vyũ. Nĩkenda amwĩkĩsye. Pengine mũndũ ũla wekya kĩatũ kyu nde kwĩtĩkĩlana na ũneeni wake, kana ena ũndũ ũla ũkwendaa ũcommunicate, kana ũkũmwendaa ũmũtavya mũsumbĩ, kana we either nũtũkengaa, kana syĩndũ ila ũneena tũiũkwatĩanĩa nasyo. Kwoou ti nĩ kwony'a mũsumbĩ kana andũ ala ũtongoesye maina mũyo na maina ũtanu, nũndũ wa pengine maũndũ ala ũkwĩka, pengine syĩndũ ila ũkũtavya andũ. Na nĩasya ta yu, issue ĩno ya mũsumbĩ kũneena syĩndũ ite sya w'o vyũ, kana kũneena syĩndũ ite na ũatĩĩo wa kwĩka, ũla wĩtawa ũvũngũ kwa Kĩkamba kĩngĩ. Nĩyĩthĩĩtwe ĩneenete mũno. Na nĩasya ta yu twasisya katika social media, media ii sya TikTok, sya YouTube, mitandaoni ya mĩkũmũkanĩlye, mitandaoni yonthe. Maũndũ maingĩ nĩtũkwona ona andũ maithi makombany'a clip mbingĩ syake. Yeah. Ũneenete syĩndũ imwe sya ũvũngũ, ingĩ sya kwongela, ingĩ itekĩkaa. Na tũona andũ mombany'a syĩndũ isu syonthe. Nĩasya kwa ala mataa mũsumbĩ, pengine nĩmaĩlĩte kwambĩĩsya kũsisya message ii Akenya mekũnengane. Na mayambĩĩsya kũisũanĩa. Na pengine mũsumbĩ aiola kũthyũũka kwake. Nĩasya ũndũ nawetie mũthenya wa Labour Day, ethĩwa nĩw'o kula ikakũnwa mwaka wa 2027, na akeekĩthw'a mũtiani, na e ready kwĩka mũtiani. Yes. Nĩwaĩlĩte kũekana na ndambũka syake katika Kenya. Akaendaa kũla kwĩ syĩndũ ila ikonanĩtye na ila twĩtaa state, kana state functions. Nĩ ekana na ndambũka ata kidogo, ekana na ndambũka ata na easya nĩ ndambũka sya maendeeo. Ethĩa akavingũa mĩlati ya maendeeo. Nĩasya kĩndũ kĩla endete ti mĩlati ya maendeeo. Akwete campaigns. Na wasisya kw'onthe kũla endete. Nĩasya kũla kw'onthe ũnaendete na project ila ũnaendete, ila wa Nairobi, athi Mombasa, athi, nĩasya waendete Kisumu, akaenda kĩla vandũ kw'onthe. Syĩndũ mbingĩ ila ũkũ launch, either nĩ syĩndũ syĩkĩtwe CDF, ingĩ nĩ sya county, ingĩ aendaa akekĩa yĩvi ya naivi. Kwoou ndambũka syake ti ndambũka sya genuine. Nĩ kũvithany'a ũkambeini. Kwoou ona ii accuse kana andũ mailaumu opposition kũendeea na mĩkutano ĩte na vaita. Ũw'o nĩ kana we mũsumbĩ na kyama kyake, onamo maendeesye mĩkutano ĩte na vaita. Nĩasya kwa ala maeleawa nĩ mĩkutano ta ĩsu ya mũsumbĩ, yes, ĩtũmĩaa ngalama nene vyũ. Kwoou kwa mũthenya ũmwe nũkwĩthĩa ve ũtũmĩwa na, nĩasya ve mũndũ natũnengete estimate. Mũthenya ũmwe ĩmatũmĩaa ona mbee wa milioni 200. Nũndũ wa ũmobilize andũ, ala tũwĩsĩ kũmobilize andũ, andũ yu nĩtwĩsĩ nesa kana mĩkutano mingĩ ĩla endaa, kwĩ andũ ala methaa maĩvĩtwe moke. Ona kau ve ala mokaa o mo, o kwa ene, lakini andũ aingĩ ala methaa vu methaa maĩvĩtwe. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩ open, nĩ kĩndũ kĩ public knowledge. Na wasisya we mwene andũ ala ũkũthi namo na andũ aingĩ na methaa maĩvĩtwe allowance, angĩ makatũmĩa tax, ngalĩ ila meũtũmĩa syĩnywa mauta ma mwananchi. Na mwananchi ena mathĩna maingĩ. Wasisya syana sya sukulu ila syĩ sukulu. Alimũ me yu ta sukulu nĩivingũiwe. Alimũ mekala makamina mwei, mbesa itatũmwa. Okay. Makekala ala me na maũndũ ma, ala me na mawau, kana mathĩna ma mĩĩ. Twĩ mathĩna ala mevo ma SHA, wasisya ona ala kũla kwĩ thĩna wa security. Ila ya kawaida ũkethĩa kwĩ andũ nĩmekũvithũkĩwa, makothĩwa, makapetwa syĩndũ syoo. Lakini wĩthĩa yu resources mbingĩ kana mali, mbesa singĩ sya mwene nthĩ syĩtũmĩka kwenda kũlinda mũsumbĩ ila wendete syĩndũ ii ũkwĩta ndambũka. Lakini waendeesye siasa. Kwoou kwa mũsumbĩ nĩwĩtha wĩ ũtethyo mũnene kwake we mwene na kwa nthĩ. Aole mĩtembeango ĩno yake. Wĩthĩe vala wathi nĩ vandũ ve lasima athi, kana ve vaita mũnene wa kũthi. Nũndũ yu wasya project mbingĩ ũkũthi launch. Nĩ project syaĩlĩtwe launch ona nĩ MCA, ingĩ nĩ MP, ingĩ nĩ ngavana. Kana waziri wake, mawaziri make. Nũndũ mawaziri make ma wĩa mwaũ. Okay. Kethĩwa nĩwe ũkaendaa kũvingũa ona kyoo vandũ. Kethĩwa nĩwe ũkũthi launch transformer. Na ena minister, ena PS, ena advisors, na wasya katika broad based government. Nĩasya me Suna East. Suna East iko kwa Junet. Kwa Junet, nĩwe minority whip. Kũu kwĩ ũmini ona yu kũu kwa nĩwe minority leader. Ĩĩ, nĩwe minority leader wa mbunge wa National Assembly. Kũu kĩko kyu kyeekĩka vu nĩ ũkũmini ona atongoi aa ma broad based government kana ma Nyanza, pengine maineũka na andũ moo. Wenda ĩkethĩwa atongoi nĩmo me katika broad based, lakini ananchi mo matiĩtwe ngalĩ ĩngĩ. Na ĩvo tũkwasya kĩla kĩendee na kumĩla na wasisya kĩko kyu akĩsũanĩa kwa nthĩnĩ. Opposition ĩla twĩ nayo Kenya ti ya atongoi. Opposition ĩla twĩ nayo Kenya nĩ ya Kenya yenyewe. Ene nthĩ. Ĩĩ, ene nthĩ. Tũlike kwa opposition, Jeff. Yes. Ve ĩvinda vaa ĩkũmbĩ nĩwatangasie kana niwe opposition, official opposition leader. Aisi, ndĩsĩ kana waivo. Aisi nĩ official opposition leader. Yu nĩtũkwona atongoi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Karua, Wamalwa, Muturi, Linturi, na yu Matiang'i nĩwongelwe nthĩnĩ wa ĩsavu. Na ũmũnthĩ matindĩla Wamunyoro kwa Gachagua. Na nĩnekala nthĩ neethukĩĩsya, na naatĩĩa ũneeni wa atongoi asu onthe, na message yoo yĩ o ĩmwe, kũmwĩnũkya President William Ruto. Naku wasya nũnalaunchie presidential bid yaku kana wenda kwĩnũkya President William Ruto. Yu watĩtosya atongoi asu ma ũlei, kya mbee, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, no wone president, kana nũkwĩsilya President William Ruto kwa ũu nũkwona ta wavĩtisye kana ve mavĩtyo weekie, Gachagua avetangwa kĩvĩlanĩ nũndũ wasisya wa Munyoro yĩ nthĩtwe yĩ busy mũno almost kĩla mũthenya. Ndĩsĩ nũ o vaa ĩkũmbĩnĩ nĩkwatĩ nĩ Mũinde waisye kana kuma lata sya bahasha, Mũinde no aneenie ndeto sya mũthemba ũsu ndikũlwa, but watĩtosisya kwĩthĩtwe kwĩ busy mũno na atongoi kĩvathũkanganyo. Ũmũnthĩ brigade ĩsu yonthe yĩ vau na yasya kana Ruto must go. Ruto nĩ one term president. Atongoi asu na ala manathũkũmaa silikalĩnĩ ya Linturi ya Muturi, kwanza measya mena siri meũkotoboa. Linturi asya vena siri ũkotoboa ya ngewa ya fertilizer. Wethukĩĩsya former SG wa UDA Malala, easya vena siri yũkĩte ũtoboa nene mũno. Kwoou ũlei, ngalĩko ĩno ya ũlei, atongoi asu magang'ĩte up, nũkwona mena capacity ya kũmwĩnũkya President William Ruto. Vau nĩ vathei vove na ĩthangũ. Vai kĩndũ kyendeee vau. Nũndũ wa ona ĩ mĩtaratara, the design, ona suvu wa Kanyũlũ wĩ mbaa, na andũ nĩmamenete suvu wa Kanyũlũ. Andũ asu ve ala me bitter about nĩmanaumiswe positioninĩ. Wasisya maingĩ nĩmanaumiswe mawĩanĩ moo na kũneo itumi onetha nĩ nzeo kana ti nzeo. Ĩndĩ ĩ response, nyie ne human resources, matukũ maingĩ nĩnthũkũmĩte Wall Street. Na nĩw'o ngũũtavya, ve kĩvathũkany'o kyakwa namo, nũndũ ninyie nĩ sure syĩndũ sikaanalysiwa nesa, ninyie official opposition. Nũndũ ũtanamba kwendeea vaasa Kalũyũ. Na nĩ ketha wĩ nĩwe official opposition, namo meĩtwe opposition, nĩkĩ ũtalikana namo? Nĩkwĩsa kwĩthĩa opposition yakwa tiyo opposition yoo. Akenya menda mũndũ fresh, menda mũndũ ũte recycled material. Think about it. Andũ aa makũka vamwe no ala manee serikalinĩ ĩla ĩnavĩtũkie. Na andũ aingĩ ma Kenya, ethe mũsumbĩ nĩwasindie, President Ruto, nĩtwaleile twasya serikali ĩsu nĩyangũsya ĩno corruption kana ũlũsani mwingĩ, economy nĩmangũsya, mbesa nĩsyang'eiwe, na twalea na twasya twenda nini, serikali ĩngĩ ĩla yanengiwe Ruto. Twatata ya Ruto ya hustlers, mama mboga na boda boda. Kwatw'ĩka andũ ala makuudumiwa mosovya serikali na asu ma nthĩ. Yu ĩtw'ĩka twatata ĩsu yaema. Yu patiala andũ ala matanĩe, ala nĩkwĩta We the People, nũndũ katika kyama kyakwa twĩna ĩla ĩtawa We the People Movement. Twatala andũ ala me mbesa maema, mena ngũsye, ti asu, na, okay. Na twatata ano matena mbesa manengwe serikali na mena akwata benefit. So serikali yu nĩ ya We the People, Akenya masovye serikali yoo ũndũ asu angĩ manasovasya. Ano mevo me wa Munyoro nĩ all recycled material sya politicians. Na nĩmesĩ ũu, nĩmanengiwe chance, na nĩmesĩ very well, manengiwe mwanya mathũkũme, maemwa. Na ayu manenge Ruto mwanya ati wĩse, na me amwe nĩ bitter, menda kũmumya in terms of numbers just because it's democracy. Ati you are, ati mũpango woo nĩ kumya Ruto. Ndisu nĩyo ngwasya, i katika iengemea foolishness. Wĩĩsya wenda kumya Ruto, na then ũkatũtavya ũndũ ũkwĩka. Yu ku nĩ kwasya ata? Ku nĩ ũneeni wa mũthemba mwaũ? Twasye nyie nĩngwenda kumya Ruto ũndũ wasya. Katika Ufungamano House nĩnaisye. Na na release seven point plan. Ĩla nĩsĩ nĩkwĩtĩkĩlĩka nĩ Akenya. Nasya cost of living yaĩlĩte kũtheea. Na nasya kodi wĩ ĩũlũ, there will be no new taxes. Kana vaikethĩwa taxes. In fact, nĩĩkĩĩa mbesa sya mwananchi syĩ mũvukonĩ kwake ũte katika serikali. Serikali nĩ nene, twaĩlĩte ũmĩ-reduce. Yu matinĩe kwĩva andũ na kũmanenge positions katika serikali, myanya ya ũthũkũmi. Aya, corruption, nyie ndiĩ file ya corruption, ndi mwana cartel, nyie nĩkethĩa nĩ mwisho wa corruption. Okay. Now, Ve diaspora ndĩ katika kyathi. Na healthcare ndiũthũkũma. Nũinye ndakĩta ũla wendete medical school, pala twavangie mũvango wa Obamacare, na nũthũkũmaa. So, nenda kwasya, isu ti opposition, no andũ mombanĩe vandũ vamwe, they are bitter na nĩ grape, yani nĩ bitter grapes, basically. Yu ninye, na nenda Akenya mamanye, na Akamba monthe vala mwĩ, mũnenge support ta inye mũtongoi actually wa Ũkamba, number two to opposition leader, kĩvĩla twamanzie kyema, yu mũnzĩ twavĩndũanie ũta nakwa, kĩvĩla nĩngũmwosea, nĩmwete, lakini ti inywe mwĩ nyoka, nĩkamũnenge kĩkauma kwa mwana witũ, which is nye, lakini kĩkethĩa kya Kenya, na nĩkasumbĩka ona Ruto awa Munyoro nesa. Ti kwĩsa kwĩthĩa nyie nĩnĩsomete nzĩ sya nza na maũndũ maingĩ. Kwoou when I say nĩnĩsĩ a better Kenya, nĩnĩsĩ better Kenya ĩvw'ana ata, lakini twĩtoka kĩtothya, ũkesa kwĩthĩa twĩlita ndakani, kĩvũyonĩ, you know, twĩkwatya matope. No, nĩnĩsĩ serikali ĩla better ndonya ũseũvya, na nĩna connection international community of nations, nĩna connections isu. Kwoou ũmũnthĩ nĩtwakola ngũĩ, nyie ndikwenda ngũĩ. Nenda tũsyokee andũ maitũ, tũmanenge ũtongoi ũla waĩle, makwate ũthwii, nzaa ĩthele, syĩndũ ila sya kawaida. Ti kwenda syĩndũ ila nene. Twenda syĩndũ ila sya kawaida, mwana atwawe sukulu, nzĩa, electricity, twĩkale ta andũ angĩ ma ndunia. So, nyie nĩ mũtongoi wenu, mũni support na tũkathi mbee, twĩsĩ kũla twendete. Thank you. Thank you, Daktari. Yes. Doctor Mwinde, tuma kwa Doctor Jeff, eh? Tuovu. Na twivu nĩvo ngwenda kũkũlya, ũsũngĩo nũũ? Atongoi asu nĩmo ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩte ta Kenya. Vai mũndũ Mũkamba ũla ũsyaĩtye, mũndũ ũla ũsyaĩtye ũte Mũkamba, vai mũndũ ũtesĩ mathĩna ala mekũmbĩte ta Kenya kwa oyu, vai mũndũ ũtamesĩ. Kwoou ĩkũlyo ya mbee, nũũ ũsũngĩo? Na ya kelĩ, mix kana president ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Nĩnaweta kana Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Moi na Mheshimiwa Uhuru nĩmakomanie nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya alũsi ya mwana wa Moi. Na mĩkomano, atongoi anene kũkomana ma kĩsiasa, onetha nĩ arũsinĩ, ve o signals syonekaa we kĩsiasa. Kwoou wasisya atongoi asu, na atongoi asu tũũneenea mena kyaa ngalĩko ya atongoi aa tũũneenea ma ũlei, aa Kalũyũ ũkwasya kana no old, me no recycled. Kwoou wasisya Uhuru kwa ngelekany'o, Matiang'i nĩ mũndũ wake, Wamalwa aĩ minister wake, no mũnyanya wa Karũa. So watata kũsisya atongoi asu me o ngalĩko ĩĩ ya ũlei. Nĩvo ngũka ngũkũlye ta wĩ mũtaalamu kya Uhuru. Nũkwona Uhuru atonya kwĩthĩwa no wovangĩte ngalĩko ĩĩ ya ũlei? Nũndũ nengĩ wasya Matiang'i ndanaĩ mũndũ wake. Gachagua oyu, ũneeni wake, ona wamwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ, nũkũtetea Uhuru. Kya Uhuru nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei nĩ kĩva? No wĩthe nowe mastermind, nowe ũkũvangĩthya maũndũ aa, na nũũ ũsũngĩo wa mathĩna ma Kenya? Nĩasya, katwambie na professor va. Nĩasya professor, ketha nũitia kĩvĩla no nginya ũlike ground. Nĩkenda tũmanye wĩthĩe mashabiki ame vaa nza nĩmeũkũtambũa. Wĩthĩe yu twaĩsilĩte o vaa nza ĩtũw'a maiya ngewa yaku. Kwoou no nginya wĩkasange. No amũnenga ũta. Wĩthĩe nĩwekasanga. Ũlike ground. Wĩthĩe nũkwĩw'ĩka kũu ground. Kwoou ĩsu nĩyo opposition yĩkaa lĩ, na ĩla ĩngĩ wĩkasa wĩthĩe kyama kyaku kyakwata MCA, nĩtwakwata MPs. Wĩthĩe ona mbungenĩ wĩna wasya. Lakini twoka kwa ngalĩko ĩno ya ĩno tũkwĩta opposition. Nesa nĩ opposition in quotes. Nũndũ opposition ĩla yĩvo, ĩla ĩla ĩtambũkĩlĩte, ĩtambũĩtwe nĩ katiba. Yes, kĩmĩao, opposition ĩla yĩvo bado nĩ ya Azimio. Ĩla yĩ kyama kya ODM kĩna MP aingĩ, kana ayumbe, andũ ayumbe aingĩ asakũe, na kyama kya Wiper, isu nĩsyo syĩna ayumbe aingĩ asakũe. Ona kau ngwatanĩo ĩsu nĩyalikile, ĩla tũtonya kwasya kũlika mũsikiti ũkalika ngitĩ, nũndũ ODM nĩyaendie katika broad based, na bado nomo makwatie syama, ivĩla ila sya mbungeni, ila sya opposition, ila sya minority leader, minority leader, minority whip, syonthe syĩna ODM. Both Senate and National Both Senate na National Assembly. Kwoou, katika arrangement isu, Kenya kĩla twĩ nakyo nĩ kĩndũ confused, kana kĩndũ kĩte kũelekeka nĩ kyaũ. Ĩ, kĩvwavwanu. Kĩ yu broad based ũndũ yĩilye na ndĩ na structure. Na wethukĩĩsya ndongoi ya ĩla yetasya kĩvĩla kya ũsumbĩ under Azimio, Mheshimiwa Raila, yasya mayaa sign agreement ona ĩmwe. Na nĩtũkwona andũ make aingĩ ala maneena wĩthĩa nĩ tawa waneena, nĩtũkwona Orengo o aineena ũkethĩa nĩtũkũtiana na kyama. No tũka vu kwa ODM, eh? No, nĩngwenda tũthiane kwa wĩthĩano mũno vu kwa ODM. Ĩ, kũu asisye yu, kĩla kĩ ODM, namo nĩ ta confused. Mayĩsĩ kana me broad based, kana maivo. Kana me opposition. Yu twoka katika group ĩno iendee. Yes. Kĩndũ kya mbee, nĩtwonie Matiang'i athi kwoo. Na ndio manthĩla twasya local base. Nũndũ Kenya, nĩ kenda ũkĩte kĩvĩla kya national, no nginya wonanie kana kwaku vala umĩte, mũsyĩ, nyũmba kwaku, ve kĩndũ. Yes. Kwoou ĩtwonie ĩla yĩ symbolic ya Matiang'i athi kwake, na nĩtũtangasie nĩtũkwĩtya kĩvĩla. Yes. Na ona kau ndanatũnenga agenda syake nesa isi ya Kenya, mamwĩtie. Kwoou we nũmanthie local base. Lakini wasisya formation ĩno na andũ ala me katika formation ĩno, twasisya kwa kĩnthĩnĩ, nĩasya naasa mũno kĩla kyaendee ũmũnthĩ, kũya kwa wa Mũnyororo. Mheshimiwa Kalonzo nũkwenda kwĩyĩkĩa aibu. Nũndũ yu wasisya katika formation ĩsu, katika ĩla ĩtawa seniority na experience na myaka mingĩ kĩvĩlanĩ, Mheshimiwa Kalonzo nĩ senior leader. Yes. Kana nĩ mũtongoi wĩ na ndeve ĩũlũ kwa group ĩsu. Lakini nĩ ũsengy'o nũndũ nĩwe ũkũi kwa mũndũ mũsyĩ. Actually, nĩwaĩle kuongela kĩ kana Mheshimiwa Kalonzo ũmũnthĩ nĩwathi kwona mbũi. Ĩĩ. Nĩwatwaĩa Gachagua. Na yu no na Akamba maineena mũno mĩtandaonĩ ĩũlũ wa symbolic ya mbũi, ĩmaanisha ata Kĩkamba kavinda kala watwaa mbũi kwa mũndũ. Ũla ũkwĩvany'a nũũ? Yes. Nũũ ũkwĩvany'a kana ũkwĩvany'a? Na ũla waĩlĩte na yĩvany'a nũũ? Ketha nĩw'o tũũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũla ũkwĩvany'a nũũ katika ngwatanĩo ĩsu? Kũtwaa mbũi nĩ kwonany'a nĩ wendete kwĩsũvana. Kwĩsũvana. Na kaĩtwa kwenda kũnewa favor. Kwoou nĩw'o ngwasya kwa ndongo ya Wiper. Ve syĩndũ matalĩte na kyama kya Wiper, na ala mataa Wiper. Ve syĩndũ mũtalĩte kwĩtĩkĩla mũtongoi wenyu eke. I wish keka senator nĩwakwata mwanya akavika vaa. Ĩĩ, ona e vala ũĩ nĩsĩ nũtwĩthukĩĩsye. Ĩĩ. Ve syĩndũ ala masamaa Wiper na ala mekwenda Kalonzo ethĩwe e ndongoi ya opposition na pengine atongoesye group ĩsu katika ũsakũani ũla ũkĩte, ve syĩndũ matalĩtha mayĩka. Nĩtwaĩtye tweke ũkũna siasa sya kũtekea. Ũw'o nĩ kana wasisya group ĩla yĩ nda, yu wasisya wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kĩsiasa na kĩmĩao, akethĩwa na challenge mbingĩ twendete ũsakũani ũla ũkĩte. Kya kelĩ, andũ ala angĩ ĩ namo ũlikanile namo wasisya ta yu Mithika Linturi. Aĩ minister wa agriculture ĩla andũ manengawe mai ma mang'oi na mavia. Ta fertilizer. Na ndaaneena ĩvinda yu. Nĩwaendie ũtetea kyu. Aze nũkwĩka ata, nũkũneena. Onoka ũneena, alile ũneena ĩvinda yu nĩkĩ? Ila syĩndũ syaendee. Na nĩkĩ UDA mamũteteie impeachment yake, mamũsesea? Na ĩvinda yu ndaa complain. Wasisya ũũ twĩ e Attorney General na minister myaka mingĩ, Muturi. Muturi. Ĩla me silikalĩnĩ nthĩnĩ, nĩmanatetea silikalĩ. Mambĩĩsye kũneena mauma. Na nĩw'o ngwasya, yu wasisya maũsũa ala me na atongoi aa, na Mheshimiwa Kalonzo aithi kũlikana namo, yambĩĩsya kũete doubt ya mũsimamo wake na association syake. Nũndũ Kĩkamba twasyaa mũtinda na mũkũndũku. Ndalea ũkũndũka, yes. Na ũndũ ũngĩ nĩ kwasya, ketha nũtonya kũvunga metho. Nũndũ andũ aa me maminista nĩmaneekĩlile kana ĩmanaovasie kana mekalĩla maũndũ manathũlũmĩie ene nthĩ. Na yu ũyambĩĩsya kũka kwaku, ũyambĩĩsya nĩ ta ũo maosha. No ĩtawa mosho moja. Wĩthĩa nĩ ta ũo mekĩa mosho moja. Matw'ĩke yu nĩmo. Na ũyambĩĩsya kwoneka kwanza nĩ ta ũo maatĩĩa. Ti mo mekũka. Nĩ ta ũo kũatĩanĩa namo. Kĩu kĩna aibu. Kũu ĩtambya, ndikwelwa, Jeff, nĩngũka kwaku ĩkamine. Ndikwelwa nĩ kana ĩtambya ya Mheshimiwa Kalonzo kũthi wa Munyoro yaĩlĩte. Yaĩlĩte, ũmũnthĩ ndaĩlĩte ve athiku. Sisi ona protocol ila syatũmĩwa vu. Ũla waneena wa mwiso nũ? Martha Karua. Kwoou katika ũteti na siasa na ndeve, yĩmini wa Munyororo etambũa Martha ta o ĩũlũ wa Kalonzo wa Musyoka. Nĩw'o nasya katika protocol na experience, nĩla twasyaa mũndũ ũla wĩthĩa yu ayĩtya, ũkethĩa yu Kalonzo tita manesa kũmwĩtĩkĩla ta we ũkatw'ĩka ndongoi yoo. Nũndũ ta yu kyamanĩ ta kyu ona kawaida, ona ĩla twendaa o kũu mĩsyĩnĩ kwitũ. Mũndũ ũla wĩna ũkũũ mũnene, kana ũla wĩna ndeve yĩ ĩũlũ mĩsyĩnĩ, no wonenaa wa mwiso. Na mũndũ ũla mũnene amina kũneena, kũla kũngĩ kũvinda. Kyathĩ kĩkaothela. Kwoou ĩla Kalonzo amina kwĩtĩkĩla Martha Karua aneene ĩtina wake, na vala meei, yĩmini andũ aa na kĩkalo kĩĩ, masũanĩanĩ moo, mavindĩĩsyanĩ moo, nĩ kana Mheshimiwa Kalonzo tiwe number one woo. Okay. Tiwe number one woo. Kĩu nĩkyo signal ĩla yanewa katika protocol. Ĩla twĩtaa protocol. Wasisya Mheshimiwa Matiang'i, na ĩvo twambĩsya connect ĩla axis ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yes. Nĩtwĩsĩ katika koti, ũtongoi wa Jubilee nĩwatũngiwe mokonĩ ma associate kana andũ ala ma vakuvĩ ma Uhuru Kenyatta. Yeah. Na Jubilee nĩyaisye kana Matiang'i nĩwe candidate woo. Kwoou wasisya Matiang'i ona kũka vu nĩ mũndũ ũtũmĩtwe, nĩ project. Ũw'o nĩ kana Matiang'i nĩ project ya mũndũ. Na ĩno nĩ project ya ala mesĩlĩte ila waĩ katika serikali ya Kenyatta. Matiang'i nĩ tawe watiĩtwe power syonthe. Kwoou wasisya mũndũ ũla ũkũkusya tũlii vaa ĩtina nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na ve syĩndũ Uhuru wa Kenyatta wĩthĩtwe, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wĩthĩtwe aineenanga, na syĩndũ ila ũnaĩ kwa Pope, ila manaĩ kyathĩnĩ kya misa kya Pope. Ĩ, vaa Nairobi. Nũnaneeni. Basilica. Na ĩla ĩngĩ nũneeni ambĩsĩ, ayatindĩte aĩtye, andũ aa ma mũika mokĩle. Ona e Uganda, Makerere University nũnaneenie. Ĩĩ. Ona e kyathĩnĩ kĩĩ kya harusi, ĩĩ, kya mwana wa Moi, ĩĩ, nũnaneenie. Nũnaneenie. Ĩĩ, andũ ma mũika ũkĩlai. Yu wasisya katika social media kana mitandaoni, andũ ma mũika aingĩ nĩmekũthengeanĩa na Matiang'i. Yu tũwĩasya ala me katika X na Facebook. Matiang'i katika social media ena group nene ya aa ma mũika. Nũndũ andũ aa ma mũika, aa metawa Gen Z, aingĩ melini kwa Matiang'i kana kwa Maraga, lakini Matiang'i ta ũkie wethe ĩtawa imbeange. Kwoou message ya Kenyatta yĩna ka connection na Matiang'i, lakini nĩtwaĩlĩte kwambĩsya kũmũthĩũma mĩtũkĩ nũndũ Mheshimiwa Kenyatta anaĩ mũsumbĩ myaka 10, na nũmwe waũngamĩie kwananga nthĩ. Na nĩnthĩtwe ala mũsomaa ĩkaseti kuma nambĩsye kũandĩka ĩkaseti mwaka wa 2018. Na nĩnthĩtwe nĩ consistent kwasya policy sya Kenyatta syaĩ defective, nĩsyo syatũtũngie vala tũĩ. Nĩwona osie ĩkoani yĩte nene vyũ, ĩkoani yĩte na impact kwa uchumi witũ. Nĩwona ekie project ila mbingĩ nene vyũ, na isu syeekawa na ũlũsani. Project mbingĩ syetawa big push projects. Syatũmĩa ngalama mbingĩ vyũ, syakovewa mbesa, na syanewa macontractor ma nza, mbesa isu syalea ũlika kwa uchumi witũ. Ayũka kuma kũnaĩ unemployment nene vyũ. Ona yu unemployment ĩno ya Kenya Kwanza ĩendeesye. Ũw'o nĩ kana mambĩĩe na Kenyatta. Ayuma atiie ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ vyũ. Nĩasya mũtu waendie ũkavika 250. 230 kuma. Na nĩtũkwona ngewa sya mauta, inconsistency na ũlũsani mwingĩ. Kwoou, kwa ĩla twasyaa kwa ĩla moral authority, kana we nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa ũineenea kĩndũ kĩĩ, na ũnaĩ mũsumbĩ myaka 10. Kũu Uhuru ndaĩlĩte aineena, ũkũneena. Ũw'o nĩ kana ndaĩlĩte aineena, nũndũ alile kwĩka syĩndũ isu ũkeũtavya andũ meke nĩkĩ? Alafu wĩminĩe vaa kwa Matiang'i na Uhuru, wasya ve tũlili Uhuru no ũkũkusya. Ĩĩ. Ve kĩndũ nĩthĩtwe ndyĩsilya, na amwe ma Kenya nĩsĩ nĩmakwĩsilya ũu. Ve atongoi me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, anyanya ma Kenyatta. Ve Minister Mutahi Kagwe, ve Lee Kinyanjui na ve Kavogo, ĩĩ, ona chairman wa KRA. Yes. Nĩ andũ ma Uhuru. Na nũlikana December mwaka mũvĩtu, nĩtwonie vaya Ishaweri. Ĩĩ. President athokea Uhuru. Ĩĩ. Twĩsĩ kĩla maneenie. Na yu nĩtũka tuone Matiang'i. Na Matiang'i nĩ wa Uhuru. Ve amwe mekwona Wasya nĩ project. Amwe measya ĩĩ nĩ project ya Ruto through Uhuru. Kwĩ amwe mekwona. Aiee, ndikwona ka Matiang'i ta project ya Ruto. Kĩla kĩendee nĩ kana vai andũ mesĩ kĩla kyatumie, o kĩla mũsumbĩ weew'anie na Uhuru wa Kenyatta. Lakini nyie nĩelesya kuma kwa uchumi. Ala twelewa nĩ uchumi witũ. Nthĩ ĩno yitũ, andũ ala macontrolĩte economy yitũ, makambuni ala manene, biashara ila nene, industry ila nene syonthe, nĩ family nini mũno. Na family ĩla ĩmwe nene vyũ katika uchumi witũ nĩ family ya Kenyatta. Na ĩla mwasisya historia ya Kenya, vai ĩvinda kwaaĩsa kwĩthĩwa ĩvinda kuma twakwata wĩyathi, kuma mũsumbĩ wa mbee, kũi ĩvinda Kenya, family ya Kenyatta yaaĩsa ĩthĩwa ĩte na mũsumbĩ ũkũsũvĩa syĩndũ syoo na mali yoo. Eka UDA. Nĩ ĩndĩ ya mbee makwatie mũndũ ũkethĩa ti wa nthĩnĩ kwoo. Tũtonya kwasya nĩ outsider. Aĩ mũndũ waumie nza. Na ti mũndũ ũkũelewa kĩthyomo kyoo kya biashara na kya kwĩka maũndũ. Yeah. No nginya family ya Kenyatta ĩsisye ũndũ ũkĩsũvĩa mali yayo. Okay. O twĩsĩ history ya vala mavikie na kĩla kyatumie mavika vala mavikie. Kwoou family ya Kenyatta no nginya ĩthe yĩko balance yake. Okay. Lakini, wĩminĩa yu. Ĩĩ, lakini twasisya kĩũteti, ti w'o kana ndikwona ta ve kĩndũ kya ũtuma tũsũanĩa kana project ya kaa Matiang'i nĩ project ya Ruto kwĩsĩla kwa Kenyatta. Lakini Mheshimiwa Kenyatta ena mokwĩlĩ. Na twĩasya ũw'o nũndũ naĩ mũsumbĩ, ndaaĩka syĩndũ ila ũkwĩa andũ meke. Kwoou ndenela kwa Kĩsũngũ twasyaa moral authority. Moral authority. Ĩĩ. Yes. Thank you. Nũndũ aĩ na ĩvinda ya kwĩka, ĩĩ, na ndaaĩka. Na nokyo kĩtumi amwe ma atongoi ma Kenya Kwanza, evo Kimani Ichung'wa, Silvanus Osoro, Farouk Kibet, meũmwĩa ndaĩle ũneena. Ĩĩ, nũndũ ena ĩvinda. Aĩ w'o na, ena ĩvinda, na ndaaĩka ũndũ ũkũneena ũyu. Jeff, ve kĩndũ ũkwenda ũweta, na no ũlikĩlĩle vu kwa project. Na kũlikĩlĩle vu kwa project nũndũ ve amwe na Akamba vaa nĩnonie mayasya, ona kwĩ project ũtũmĩtwe ũke kwanangĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ũisũngĩa ĩũlũ wa project, nũlilikana Kenyatta ve ĩvinda waisye, "Yangu 10, ya Ruto 10." No wĩthĩwe Muinde nĩ wa dispute kana no ti laisi kwa Matiang'i kwĩntha ne project ya Ruto through Kenyatta. Nũkwona pia yangu 10, ya Ruto 10, ndĩtonya kwĩtha yĩ play nthĩnĩ wa siasa sya 2027. Mbee nenda nĩnengwe ndatĩka actually 40, nũndũ anena 30, na nũndũ ninyie senior. Na nũndũ ninyie senior, anenengwa 40. Now, kĩndũ kya mbee, mtandao, no mpaka tũ differentiate mtandao na reality. Andũ ala mo push agenda ya mtandao ya mũndũ, ya Matiang'i, na andũ eve. Na ta nĩ presidential candidate, nĩnĩsĩ ũndũ syĩndũ ina ti for the first time, ndiĩ kũlũtũ. I know how syĩndũ ino ithũkũmaa. Andũ ala ũkwona mekũna kelele kwa mtandao, na andũ eve, nguluvu syĩna ma account maingĩ, maĩtye, "Ĩĩ, nĩ Matiang'i, ĩĩ, nĩ Matiang'i." Kana nguluvu ingĩ ũkwĩsa kwĩw'a syasya, "Ĩĩ, nĩ Kalonzo." Pethĩa nĩ game, nĩ game. Kwoou twĩtonya kwosa statistics sya mtandao ta reality. Reality on the ground. In fact, andũ ma mtandao ona mũthenya wa kũna kula, ũmwonaa mayasya, "Nenge namba sya kuma Nyamira, siendee ata?" Nao mũndũ ũsu ailyĩ katika kyaũ? Keyboard. Mũndũ ũla ũkũkũna kula e vaya nthĩ. Na thank you kwa kũmbĩa nĩthi ground. Yes. Naĩlĩte kũthi ground, nyie nĩthĩtwe ground, na even on Tuesday, naĩlĩte kwĩthĩa nĩ Mount Kenya, nĩ climb Mount Kenya. Nũndũ ona Mount Kenya, one of my grandfathers etawa Nyaga. Teka nĩ Mũkamba, lakini nĩ o uhusiano fulani, yu maũndũ nĩmalikanile. Kũu ground nũũlika. Ground nĩlika, nĩnĩtwĩe o ground. Ninyie tinyie tithiĩtwe na announce for the first time, nithyĩ candidate ũla o so far ũndeclarete. Andũ asu mombanĩte ku, makyasya, na Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kwĩthĩa e careful, nũndũ nĩngwĩtĩkĩlana nake. Nguluvu ĩsu, how many times Mheshimiwa Kalonzo wĩthĩĩtwe e nguluvunĩ o isu, mara ya Wamalwa, mara ya Ngema, akanengwe Lakini all through ndesaa kwĩthĩwa kana mayũka mayasya nĩwe ũkũtw'ĩka mũndũ witũ nĩ kenda Akamba mapakolate kana methĩe vandũ vamwe nake. Na mathi kũndũ kũla serious, kũitw'ĩka andũ ala mena value kana ala mosiw'a na angĩ. Ethĩa Jubilee, nyie personally, I predict Matiang'i may not be a candidate at all. Nũndũ ethĩwa nĩwanengetwe powers syonthe nĩ ĩvinda ya Uhuru ĩ, na wesa kwĩthĩa kwanza mena coalition na current president ĩ, kwĩna makwani here and there. Wona ayũka kwosa kĩvĩla kyake, atalilikana syĩndũ isu syonthe, na then also nĩwaaccusiwe nĩ Wamunyoro, nĩ Gachagua, kana nĩwamumisye ngũa mbee wa syana, mbee wa mũka, na ũkĩsa kwĩthĩa we Wamunyoro kana Gachagua no wamũappointie atw'ĩke kyaũ? President, atw'ĩke nĩ president wake amũtongoesye. Kwoou my prediction nĩ very likely. Ndũkwĩw'a ayasya ndikwenda, ndakwasya nĩkatw'ĩka president. Nũndũ amina kũtangaza akethĩwa president, the geography changes na attacks zikachange kuma kũ kwa andũ ala also molipisha kyaũ? Okay. Kisasi, kisasi. Yu nasya, right now where we are as Kenyans, na nĩ on the ground, I have ears on the ground. Kenyans menda a fresh person. Andũ aa Kenyatta maneevo maumwa nĩ Ruto. Kwoou menda kumya Ruto. Ndwĩkwĩw'a ũsu nĩ either ũlũsani kana syĩndũ itekũeleeka, kana wenda kumya Ruto, then nĩwĩmũkũlĩtye, wĩsilye andũ asu nĩmo solution. Methĩa solution yata na maina mũpango, mũpango woo no ũmwe, tumye kyaũ? Tumye Ruto. Yu nĩ mũvango wa mũthemba mwaũ? In fact, Kenyans, nĩtavya Akenya methĩe me very careful kwĩsilya, na andũ asu matwĩe mena record, methĩĩtwe manengetwe mamlaka, na what have they done? Mekĩte ata? Mekĩte kwananga economy, corruption ĩkathi ĩũlũ, sukulu nĩ expensive, ona uniform tũlamu nĩ thĩna mũthei. So, ethĩa andũ asu mena record, na nĩmakwenda kĩvĩla ĩngĩ, wĩmanenge kĩvĩla mekata ũndũ ũngĩ mataaĩka ĩla manengiwe mwanya. Jeff, are you a project? Nye ndi ya mũndũ. Ndyaneena na Ruto, ndyaneena na Wamunyoro, ndi project ya mũndũ. Ve kĩla mangĩaa. Nũndũ nĩmesĩ nyie ndi manipulatiwa nĩ anybody. Na nakũla su 2017, nũka kwanza tũneenee kĩndũ kyu kya project. Na project ĩla waneena, wĩ very specific, ũkĩte kwanangĩa Kalonzo. Ĩĩ, andũ measyu. Nĩngũlilikana tumĩte sukulu, mamwana ethĩwa wĩ mũnini, wĩvũa, ũyũkita nzĩanĩ. Ĩmwana ĩmwe nene ĩkũkwatĩa enemy waku, wĩmũkũna mũongo na wĩsemba. Kalonzo eka Kalonzo anangĩwa kyaũ, no mũndũũme no wĩtetea. So, ndata vai kĩndũ kya kwanangĩwa. Kwaany'a kula sya Akamba, wĩsĩ. Ndaany'a kula sya kwa Kalonzo no ũmbany'a kula sya Akamba, ũkethĩa siaanĩka. Eku andũ ti ndia, yu nĩ kwĩta andũ ndia kwasya atĩ ũkĩte kwanangĩa mũndũ. First of all, waasya mũndũ ũsu nĩ weak. Nĩ mwanangĩa kyaũ, ti o mũndũũme, ti o akite takwa. Ũmwe ailolika Ailĩte ũlika ground. O ũndũ nalĩte kũlika, walĩte ũmũtavya alike ground. Number two, syĩndũ sya, wĩsĩ andũ nĩmatetaa na mevĩtya, ve ila syĩtawa unintended consequences. Ũkĩsa kwĩthĩa wĩtinda ũteteete mũndũ, ĩĩ, twekana nake, amũvũe, na twĩkwata mamwana ala mena vinya, tũmaie kũũ ũtee nĩ kenda ndakakũnwe nĩ mũndũ, kana ndakũnawa mũtwe na iwe nĩ ithe ndakakũnwe ĩvu. Yu nĩku nĩ kũneenea ata? Ethĩwa Akamba mena mũtwe mũseo, maĩlĩte kũmantha leader ũla woo, nĩ kenda mamũnenge mwanya, nĩ kenda tũkesa kũkwata kyaũ. Na plus, ti Akamba me moka, twĩkwata ũtongoi ta Akamba nĩkĩ? Twaĩlĩte ũkwata ũtongoi ta Kenya, mũndũ ũla ũtonya kũtongosya Kenya. Na ve kĩtumi kĩnene nĩkĩ wonaa Ruto ndasitũkaa masyĩtwa amwe mewetwa. Nĩkwĩsa kwĩthĩa masyĩtwa asu maithreatenĩaa Ruto. Okay. Nĩkĩ ũkwona masyĩtwa amwe takwa, they are not all over. Nũkwona mũtumĩa asya, "Mbona twĩnakwona?" Nĩkĩ wĩsĩ ata kana kwĩ blackout? Nĩndĩ wĩ mũnini kwa kula, wĩ mũnini kwa politics. Ĩvinda ya Moi, blackout yeekawa Nation newspaper Standard. Nũelewa? Nation ũkĩsa kwĩthĩa ndũapia. Ũmũnthĩ ĩkawa ata? To make sure ndũapia kwatĩka kyaũ. Ona vala nĩne live kwa Ufungamano, I was live in most of the channels. Lakini ve way ku make sure andũ ala mena vinya nĩwamavingĩa kyaũ? Media. Wĩse kwĩthĩa ndũtonya, na thank you so much Nzomo, nũndũ nũnengae mwana, na wĩnenga andũ angĩ mwana, ti nye nĩ nyoka, nũnengaa andũ aingĩ, we really appreciate you. Lakini ti kĩla mũndũ ũnengae mwana, andũ ala ũkwona me medianĩ kĩla mũthenya, makũteta, na no the same people. There are people who are no threat to anybody. Thank you. Lakini nenda kwasya ũmũnthĩ, nĩnĩyũmbanĩtye kwĩthĩa kũ lead the charge. Nũndũ Ruto nĩnĩsĩ ũndũ trained. Na ndi ĩndũ ya mbee kũsindana nake. Ndiasindanie nake na Uhuru na Kenyatta. Waisye no doctor taku. Ruto nĩ doctor takwa, tũtrainiwe ũndũ ũmwe. Yu ũkete mũndũ ũkwĩtwa Doctor Mitishamba kana o kĩndũ kũu streetinĩ, na wĩthi ũmwia na Ruto. Mba first amũvalũkya mĩtũkĩ. Number two, amwĩa we, yu we na doctor waku wĩneena ũu nĩkwĩthĩa ndũkũelewa. So, we need to be very careful. Twekane na ngwĩa. O, ĩsyĩtwa ĩla twĩsĩ no ngania, no Uhuru, no ngania, then tũtwaĩte ĩsyĩtwa mbee, twĩtwaĩte mĩvango, nyie ndikengeka, ndi project ya mũndũ, na nenda twambĩlĩlye debate now, nĩ kenda Akamba mesilye ũla, kana Akamba o Kenya mzima, ũla ũtonya ũsumbĩka wĩna maarifa, na ũla wĩna ideas ila nzeo sitonya kũendeea na mbee. Lakini kũrecyclea mũndũ nĩkwĩthĩa nĩtũmwĩsĩ, nĩ ĩsyĩtwa nĩwambĩlĩlye tene. You know, Asante. No. Nĩ za kũneena. Fair enough. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba vo, wĩsaĩthĩa nĩwatia ũtũmani waku nĩneene maũtũmani ala mũendee na kũmatũma kũu, nĩngwĩtha ndimasoma. Na YouTube nĩnoona mwĩkw'o aingĩ mũno, asante sana nũndũ wa kũatĩĩa mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nĩnũkĩte, namba ya simũ nĩ 0113 807, kana 8097750, 0113809775. Namba ya simũ nĩngũka kwosa simũ syenyu kĩsevenĩ. Na o tondũ ketha nĩ ndwatonyeleela na wona senator wa kaunti ya Makueni Ndevu, Daniel Kitonga Maanzo. Ũmũnthĩ twĩ nake nĩwaselewa ngalĩko sya kũya wa Mũnyoro, eandamanĩte na atongoi ma Wiper, evo party leader wake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na nĩkyo kĩtumi kwona senator twĩ nake vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũketha nĩ ndwatonyeleela na wĩkũlya ĩ, kwani senator aendie vana nĩtũmwonie aĩle kũka Ndevu. Twĩsyoka kwaku Mũinde na Jeff nĩ kenda nĩngasome maũtũmani o kwa mĩtũkĩ nenda tũtũmĩe ndatĩka ta 10 syathi mũno nĩ kenda tũsome SMS. Twĩsyoka vaa kwa Mheshimiwa Raila Odinga na broad base. Nĩngwĩĩ nĩtũsyokela vu nũndũ nĩngwenda tũkũlany'e makũlyo vu nũndũ wa tũsisya kĩla kĩendee kwa oyu. Etha nĩwĩthukĩĩsye atongoi ma ODM, matongoi nĩ mwene kĩvĩla, national chairperson, governor wa county ya Homa Bay, Mwandu Gladys Wanga, na pia minority leader wa National Assembly, Junet Mohamed, na mũyumbe Millie Odhiambo, na atongoi angĩ. Tũtekũlwa nĩ akina Orengo, akina Sifuna, ũndũ meũneena. Ve ndeto ĩnene ĩyo nĩ Wanga ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũyumbe wa Kasipul kũya Homa Bay, Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were, ayasya kana tũyasaini assassination. Ku direct, Gladys yasya kana assassination, kana kĩkw'ũ kya Ong'ondo Were nĩkĩsĩkĩe na ĩne assassination, na nĩmesĩkĩe ala maneekie kĩu. Na direct emaanisha nĩ serikali. Wona, ayasya tũyasaini assassinations. Mĩneenele ĩno ya andũ ma ODM na Raila Odinga nũkũka akaneena, akavĩtũkana na president, nũkũneena ĩũlũ wa maũndũ meũkonĩa mbesa ii sya kura sya KeRRA, nake president nũkwasya ona mbesa isu no nĩnewa no inye, ngekala nasyo, kenda ũsĩsya ĩthĩa nĩnekata, nĩnaaka malelũ, nake Raila yasya maũndũ aya devolved. Yani, wethukĩĩsya, pena mũvĩtũkano wĩ vandũ, na twĩasya kwĩ broad based government. President nĩwaĩle kwĩkĩĩa andũ ma ODM, kana andũ ma ODM nĩmaĩle kwĩkĩĩa president. Twĩ connect na kĩla twambĩĩe nakyo kya kĩla kyakĩtĩka ũmũnthĩ Migori, na ĩkũlyo ya kana mũsumbĩ nĩ mũthei. Kana mbĩe na kũsũngĩa Kalũyũ ngewa ya social media. Na yu ngũmwĩa, twembi ũsyoka tũsisye kĩla twĩsaa kwa Kĩsũngũ demographics. Kana tũsisye akũni ma kula ala mekw'o oyu, naaũ na maĩva. Na tũisyoka tũsisye nthĩ ingĩ, tweke ũsisya Kenya yĩ yoka. Tũsisye kĩla kĩendee oyu. Yes. Wasisya group ĩno ĩkwĩtwa, andũ aa metwa Gen Z, andũ aa me ĩtheo wa myaka nĩasya 27 kũtheea kũsyoka na ĩtina. Na ve ĩvinda ĩngĩ twekalile vaa na nakwĩa, wasisya katika data ĩla yaĩ ya census ĩla yaĩle kwĩkwa ya mwisho. Katika group ĩsu, huenda tũkethĩwa twĩ na andũ karibu milioni 8. Nũndũ wasisya ala maĩ katika myaka 14, ala methĩwa maikũna kula maĩ karibu milioni 3. Na ala mavikĩtie myaka 18 maĩ karibu milioni 5. Kwoou kĩkundi kyu kĩna andũ karibu milioni 8. Na andũ asu na andũ ala metwa digital generation. Kwoou, nĩvo vena Gen Z, millennials, eh? Kwoou group ĩno yonthe ĩneanie na simũ, computer, laptop. Mamanyaa me myaka 3. Kwoou mai katika ĩla group tu ithyĩ twaĩ. Nũndũ ithyĩ twĩ, ĩla tweanĩte kũyaĩ media, kũyaĩ internet, kũyaĩ kyaũ. Kwoou andũ aa maisha moo mashapĩtwe kana mombaũmbĩtwe nĩ syĩndũ sya social media. Yes. Kwoou ndũkũ expect andũ asu ma mobilize kwa nzĩa ĩngĩ. Na wasisya ala meneka protest sya finance bill ya 2024, meeting syonthe syekawa X. Yeah. Na makasyoka makatũmana na makaatĩanĩa, maka follow each other. Na ala angĩ makatwaa message isu na makaseũvya YouTube. Kwaseũvĩtw'e mpaka YouTube ona sya local language. Ũkethĩa ve ya Kĩkamba, ve ya Kĩkũyũ, ve ya Kĩjaluo, ve ya Kĩkalenjini, ũu. Maendaa makasoma message isu kwa Kĩsũngũ, makamĩ convert, makamĩtw'ĩkĩthya kwa Kĩkamba, kwa kĩthyomo ii local. Yes. Na kĩla kĩngĩ yu ata wasisya yu kĩla kyeekĩka Migori. Vaithela saa yĩmwe, kaĩndũ kau keĩka na forwardiwa mala maingĩ vyũ. Nũndũ onakwa na yu ta yu wasisya WhatsApp group ĩla wĩ yonthe, vaingĩ WhatsApp ĩtanavikĩwe message ĩsu. Okay. Wasisya mĩndũ ĩla ĩnandawa Blood Parliament. Nĩasya yo nĩandĩkĩte ngewa yayo wa thanthatũ. Ndiandĩka article ĩsu wa katano. YouTube ĩsu, clip ĩsu yo yĩna viewership 4.8 million. Andũ ala mamĩsyaĩtye. Andũ ala meĩlaikĩte me 197,000. Ĩla reforwarding, ĩla kũ comment, yeah, mena andũ comments 25,000 sya ũ comment. Kwoou gavana, ketha Mheshimiwa Kalũyũ, ketha nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, seriously, onaku andĩka bloggers syaku. Twambĩsye ona message syaku ku. Blood Parliament, oye, 5.3 million. 5.3 million. Number one on a trending. Yes. 26K comments, 204K likes. Kwoou oyu ndũ underestimate. Mtandao. Yes, ndũ underestimate power ya media. Aya, yu tũsyoke nthĩ ingĩ. Yes. Nenda mĩnũ kya mitandao. Nĩ kana yu tũsyoke ingĩ, wasisya yu ka America. America, Trump anatũmĩie Elon Musk na ma create media yo katika social media na mana mobilize, manasinda. Kwoou ndũka underestimate power ya social media. Oyu ndũmĩ avoid. Tũke katika issue ĩno ya broad based na confusion ĩla yĩvo. Twambĩĩsye kũelewa nĩ broad based na ila coalition ingĩ Raila wĩkĩte. Kuma ĩla wambĩĩanisye na Moi. Coalition ila syonthe Moi wĩkĩte, Raila, Mheshimiwa Raila wĩkĩte myaka ĩsu yonthe, aendaa na andũ make. Eka ĩno ya Ruto. Ĩno ya Ruto ndĩnaete ĩla yĩtawa excitement, kana kwona andũ mailaũkĩa. Ona wasisya, maimĩchangamũkĩa. Ĩĩ, maimĩchangamũkĩa. Ona wasisya ĩla ya Uhuru Kenyatta, ona kau yaĩ surprise. Ĩla ya 2018 yaĩ surprise. Lakini andũ make mamĩchangamũkĩie. Ĩno ya Ruto mayaĩsa ũchangamũka. Ĩla ngwasya ground. Eka yu anini ala manengetwe kĩndũ kya kũya. Ala Opiyo Wandayi, Oparanya, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Joho. Eka ala manengetwe mathunya, mena mathunya mũnuka. Andũ ala me katika ground. Na nĩnamwĩte ĩla ĩngĩ ve ĩvinda nookie vaa nakwĩa nĩumĩte Migori. Kũu nĩ na kũu Migori. Waenda ground, andũ ala matwĩe masapotia Raila ndani, mayaĩsa ũchangamũkĩa broad based government. Ĩvinda ya Kenyatta, Raila nĩwanengiwe real power. Wethĩa ena power na nũkwonekana kĩla vandũ maĩ, Raila, Mheshimiwa Kenyatta wĩ, ona katika protocol i breach. Ya Raila okĩla nene. I breach protocols. Wethĩa yu ve ala support strong. Yeah. Ĩno ya Ruto, ndĩlyu. Mala maingĩ, wĩthĩa ũ Raila tita wamba kĩnesa, kana aketha akengiwe. Ũkethĩa ndavũnĩte kana andũ make maivũnĩte nesa. Kwoou ve reason ya kwona nĩ kana pengine ndaa negotiate nesa, kana ve syĩndũ ma negotiate na syalea kwĩkwa. Nũndũ wasisya history ya Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto nĩ mũndũ ũthaũkaa kalata mũno. Na nĩ ũkũthaũkĩa kalata wamina ũlika box, akaũtia mataanĩ. Kwoou kĩla message ĩla tũkũkwata katika ODM nĩ kana mai broad based nthĩnĩ. Kĩla kĩngĩ nĩmatonya manalikile broad based, lakini ũkethĩa nĩmekwĩw'a ground yĩna wasya ũngĩ, eka ũla masũanĩaa. But ũkethĩa kwĩ angĩ mekwasya twĩ broad based nthĩnĩ vyũ, ta mwana inya wa Raila, senator wa Siaya, nĩwamwĩw'a ũmũnthĩ, Oburu Oginga. Asu nĩ ala mavũnĩte, nengi mwanake ndaappointiwe ta advisor. Advisor. Na ũla ũngĩ ũnakũnaa kelele ndaappointiwe advisor, mwana witũ. Makau Mũtũa. Ndatukie advisor. Ĩĩ, ona na kau nĩwaandĩkĩte akasya kwanza aĩtye kwanza wenda thũkũma silikalĩnĩ ya Ruto. Kwoou ũkethĩa yu andũ ala ma ODM mekũneena nĩ ta ala makĩlĩthĩtw'e mathunya. Na nĩkw'o kwĩw'a nĩasya ODM no kwĩthukĩĩsya ground. Nĩ kwĩthukĩĩsya kona vala mai. Ĩndĩ nĩ ODM yonthe kana nĩ a section of ODM? Atongoi. Nũndũ tũtonya kwasya, yu no ta yu ũndũ tũkũea ngewa ya Ũkamba. Kwasya Wiper yĩna support ya ground. Nũkwona? Ũkethĩa yu, na Raila myaka mingĩ, vala ũendaa, aendaa na andũ make. Na yu ngwasya round ĩno, vainaesa kũete kũla kũchangamũka ũkethĩa andũ make ta maendie nake katika broad based. Issue ĩsu ya kwasya assassination, ĩsu nĩ issue yĩ koti na nĩendee na investigation. Kwoou ndiũsũ comment katika studio teno. Lakini twasisya atongoi ala mekũneena ma ODM, nĩtwaĩlĩte kũmaelewa mo atongoi nao. Ta yu wasisya ngavana wa Siaya, Siaya nĩkw'o mũsyĩ kwa Raila. Raila kwake nĩ home county ĩsu yake. Ĩsu nĩ home county yake. Na ngavana Oparanya ti mũndũ ovyo ovyo. Ngavana Orengo. Sorry, ngavana Orengo ti mũndũ ovyo ovyo. Nĩ mũtongoi waĩlĩte kwĩsĩ kĩla ũkũneena. Na aĩlĩte e katika akuvĩ wa atai ma Mheshimiwa Raila. Kwoou saa ingĩ wona ngitĩ ikũma, saa ingĩ mwene ethaa e vakuvĩ. Kaethaa ĩsĩ ĩkũmĩa kyaũ. Nakyo tũnonie Raila aimũtetea. Ũnemũwie the other day. Ĩĩ, wona ngitĩ ikũma, mwene ethaa e vakuvĩ. Na wenda ODM na nĩmambĩĩsye kũweta, maketha mena mũvango wa Raila aũngame. Na o ũndũ tũkwendee na kũthengea ĩvinda ya ũsakũani, nĩtũtonya kwona wasya wa Raila kũũngama waendeea na kũneneva. Nũndũ andũ ala mekũneena, Ĩĩ, wĩminĩe. Nomo mookie na mambĩĩsye kwasya akaũngama. Ĩla maĩtye nĩweie Kalonzo akamũsapoti. Nĩkenda ũkaũtũkũlya ĩ, aĩtye na kĩsasi kĩmwe, ũla wamwĩie nĩwaathie nũ? Ookie ũtwi mwisho. Ũũ na vaa, na ti, na ese sure nĩyo ĩtũwetete mala maingĩ. Nĩtwawetete kana ĩla waemie kũlika AU, Raila ti mũndũ wa kũsapoti mũndũ ũngĩ atonya kwĩtya. Ona kau ũkũũ wake nũvĩtũkĩte, ndikwona ODM mena candidate ũngĩ matonya kũũngamya. Okay. Unless, o ũndũ makĩwa me makosi UDA, Moses Ruto aũngame ta kyama kya ODM. Kya ODM. Ĩĩ. Asante. Kwoou ndikwona ODM yĩna candidate ũngĩ eka Raila. Eka Raila. Na ndikwona katika agenda yoo na planning yoo mena mũndũ ũngĩ eka Raila. Kumaanisha broad based nĩyũkĩte kũthikwa. Broad based nĩ kũthikwa. Nĩ ũnũtonya ũvĩtũka. Broad based nĩ kũthikwa. Yani, weza ĩthĩa Raila ndekwata mbau Mheshimiwa Ruto 2027. Nĩasya kĩla kĩendee kwa ground. Nĩw'o kwanza twĩthukĩĩsye ground ya siasa. Ene nthĩ ma Kenya ma kawaida, andũ ala ma kawaida vyũ, maina mũyo ona vanini na silikalĩ na ũtongoi ũla wĩvo wa silikalĩ. Okay. Ũw'o nĩ kana mũndũ w'onthe ũla wĩ na akili nesa, na mũndũ w'onthe ũla ũkũsũanĩa nesa, eka yu andũ ala maendaa kũkũna kula na kĩuutani, kana ala metelaa makanewa kĩtothie kenda makũne kula. Andũ ala ma kawaida mekwĩkala nthĩ makasũanĩa, mũndũ akasisya mũsyĩ wake, akasisya syana syake, akasisya mĩkalĩle ya maisha, akasisya kĩsomo ũndũ kĩendee, akasisya ũiiti ũndũ ũendee, akasisya project ila sya Ruto wĩkĩte. Vai mũndũ wĩ na akili nzeo Okay. ũkũsupport silikalĩ. Thank you. Doctor Jeff, nesa nĩsĩ na maũndũ kauta moweta. Ondiongeleela vu kwa broad-based government, nĩwew'a ũelesyo wa ndakĩtalĩ vaa ũndũ ũkũelesya. Na novo ngũka nĩ ũkũlye, watosya Raila Odinga, e play letwa hot and cold, yeah? Na nĩnaweta ũndũ methĩĩtwe maivĩtũkana na president, amwe ma atongoi ma ODM, na yu ve chant ĩendee, ĩthĩĩtwe ĩendee, na mũno yuma ngalĩko ya atongoi ma opposition, ya Ruto must go. Na twongelany'a na kĩĩ kya andũ ma ODM, ũndũ meũneena. Na nĩwew'a Mũinde ũndũ waminie asya mũndũ w'onthe wĩna kĩlĩko kĩseo, ũla ũkũnaa kula, aithi ũkũna no asũanĩaa nesa. Nũkwona Ruto must go ta reality? Wĩsũngĩa ĩũlũ wa mũaanĩko nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based. Kanose for my 40 minutes. Now, Osa your 40 minutes. Yeah, twamba kũneena just one point ya social media. Social media is informational. Nĩngũ agree kana kwĩ views, kwĩ likes, kwĩ reactions, na also nasye it has nothing to do with votes. Votes, approach ya votes nĩ totally different from back and forth in WhatsApp, in social media. Na nĩw'o wonaa Mount Kenya me very respected in terms of determining presidential, wamekea katika mix. Not only that, it's a bigger population, which is, you know, something a little, you know, outlier, but kũkũna kula kũ require mobilization ya kwete andũ kĩsesenĩ, kũmanya ala mena kula nao, ũkamete ata, nĩmetie andũ moo. Lakini social media is for everybody. Na everybody is getting information. We cannot ignore. Nina bloggers syakwa siendete out there. And I'm also not new in this. Na social media is not new. 2017 twakũnaa kĩndũ kyu, na tũtwĩaa ũkũna kĩndũ kyu. Kwoou wew'a ngũweta. Ndwĩ mweni. Ndi mweni. Nĩnĩsĩ how the difference between information ya social media and the games that are there, me having played the games myself. Asante. Kwoou nĩ very practical. Number two, yes, kwasya broad base. Nĩtwaĩlĩte kũelewa, na ndũkolwe, some of these things we are talking about, analysis is more of uganga in terms of we are predicting. We don't know the reality. We are assuming this is the pattern and it is likely to be that unless there are outliers. So, nini kĩla kyatumiswe, na nĩw'o nĩ ukweli, kĩla kyatumiswe broad based ĩkĩkĩwa, nĩ kwĩsa kwĩthĩa Gen Z nĩyeetie thĩna, na the president was vulnerable. Na vate somehow andũ ma ODM, andũ ma Azimio, they could have fueled the fire. Lakini eo mpaka akwate Raila amũlikye katika government nĩ kenda syĩndũ ii isettle. The kĩlilimbi kana ũndũ kwokĩte from Gen Z, kwokĩte in a different way that could have done a lot of damage to the government. Nĩngũ reject andũ ala moneenea Gen Z mananene makwasya, "Twĩneenea Uganda, twĩneenea wapi?" Maĩva Gen Z ĩkĩsa ũtw'ĩka nĩyatw'a kĩsekei, yasye, "Cost of living has gone too high, na syĩndũ nĩ nthũku." Maĩva, and no ngũlye naĩva, 21st, 2024 January, naĩ Nairobi Cinema, na twasya, "Cost of living is high," naĩ lone voice in the horizon. Kũu kw'onthe ngwalalĩkaa, lakini mandũ mayona, no mũndũ ũkũneena. Nginya Gen Z, andũ asu maĩvo na mena myanya, mena platform, but they never said anything. Nyie neena platform ya party leader, na nathi nombany'a andũ, na twakĩa movement ya We the People, na twasya, "We are going forward in talking about, talking back to the power." Cost of living, taxes were high, na na declare kana ninye ne kyaũ official opposition. So we have to be careful. Now, in terms of Wanga and other people, I agree with Doctor here that pena confusion. You cannot be in Azimio. No yaje wĩ presidential candidate. No leader wa Azimio e serikalini. Yu ĩtũtavya ata? Ĩkw'o syĩndũ isu nĩsyo sikwete kĩvũthya. Ũkĩsa kwĩthĩa we wasya wĩ presidential candidate, na bado ndũna sign yu ta Karua. Kĩla kyũtumwa mekwata value nene wa Mũnyoro, ĩla matwie maĩ katika Azimio, meekie ata? They signed off. They are no longer part of it. Lakini angĩ no makwasya ni presidential candidate, mara ni Azimio ĩ, ndiumai, na nditonya criticize mũndũ ũla mũnene wĩ katika mũndũ wenyu ũla ũmũtongoesye. Yu ni kind of kwona kwosa andũ ta ndia kidogo kidogo. I mean, ukweli wa mambo. Nenda kwasya ũmũnthĩ kana Kenya ni on the ground, I have ears on the ground, ndi declare for president, ndethukĩĩsye the ground. There is a way you listen, you have agents. Andũ menda, mekwenda any politician who has been there before. Menda a fresh blood. Na nĩw'o wave ĩla coming across Africa. New presidents ila siteethĩa vo, kwanza syĩkĩte maendeeo, makasenzya. Andũ aa mondũ, ona asu monthe me serikalini, mate serikalini, andũ asu na andũ amwe. Wĩasya me same WhatsApp No, group. The same WhatsApp group. So the way to get Kenya forward with the T deals, pe andũ mokĩte serikalini not kuimprove maisha ma andũ, but kuimprove maisha moo ene. Kũu twenda a fresh blood, nyie ndiethĩwa serikalini, na mũndũ ũla ũkwĩsilya nĩ project ya mũndũ. Pe andũ ndonya kupredict ngona ũũ nĩ project ya mũndũ. Kana makewa moke kwanangĩa mũndũ. Ũkĩthĩa andũ asu maneenaa ovyo ovyo, kana menda na mena all of a sudden mbesa sitekweleeka, mothi mayasya nĩmotw'ĩka president. Alright. But no, nye, nĩthĩaa nĩ meticulous. I've done this since 2015, and I've never stepped aside. I have never met Ruto kuma atw'ĩka president, na amũmitie ĩla me vice president that particular time. Ndia meet Azimio, Raila, na amũmitie o ĩla tweka campaigns those long time ago. So nye ndi project. I want you to look in my eyes. Ndi project ya mũndũ, na I am not, na nĩnene. Ndwamiti Mheshimiwa Kalonzo? Eh? Ndwamiti Mheshimiwa Kalonzo? Nĩnamiti, ndiamũmiti since 2017. Lakini nye ndiasindana nake, asindana na vice president wakwa, nye nasindana na Raila, na nasindana na Kenyatta. So namũmitie in that capacity ya kwĩthĩa twĩ kũndũ kũmwe. But nevertheless, nye nĩ sure twa debate, twa prosecute case ya Kenyan people, na twa argue, nye nĩnĩsĩ nĩna experience nzeo. Nĩthũkũmĩte Wall Street, ngathũkũma sivitali, ngasomethya. So nĩna broad based myself, I'm broad based myself. Wewe unaelezea kĩu. Blue wĩsĩ ya broad based. No thĩna mũthei nĩ recycled material. Tũsisye ũla ũtonya ũtũtongoesya. Aya. Na nĩsilya mũndũ ũsu ninye 2027. Nengei mwana, you have never seen a better Kenya yet. Your 40 minutes are over. Mwana. Thank you. Ĩndĩ mũndũ ĩ, Doctor Jeff na Doctor Mumo. Ĩndĩ twambũsya na mwene nthĩ measya ata. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩngwathia kana ngũsoma motũmani maku na kwosa simũ. Namba ya simũ nĩ simũ kĩonĩ kwaku, nĩkwatia Joshua nũmĩandĩkĩte vau. 013809775, 01138097775. Ĩsu nĩyo namba ya simũ ĩla tũtũmĩaa. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomu. Enda like page isu syĩ itatũ, na ũneenany'a ũũ wĩthĩa vo ĩmwe kwa ĩmwe, na wĩtie ũtũmani waku vo, ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa kũvangĩĩa ũsakũani mũnene wa 2027. Na mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe. Twambĩĩe maũtũmani. Na Facebook, ve mũndũ kwasya etawa Derek Mulei asya, Erastus, nyie nĩnalika ĩkũmbĩnĩ na vaa nĩ vavyũ ta suvu wa mavĩndĩ. Nĩ ova Junction, Chumbi. We, suvu wa mavĩndĩ wĩ thayũ mũvyũ. Martin Kĩmeu, no ũtũmani waku. Joseph Mũtemi asya, Erastus, nĩnavota vo no vose mũsakwa. Asante. Frank Kavulele asya, nĩtwavota vamwe ĩkũmbĩnĩ kũũ, enda umalalani. Mbĩte Frank KV, asante. Eric David asya, Bwana Nzomo, nenda kũtavya ũkweli, vai mũndũ ona ũmwe wĩna vata na Ruto. Nĩkĩ uchumi wa Ruto, vai mũndũ ũkũmwenda? Nĩ Eric, nĩ ngalĩko sya Mũlolongo. Nake Mũlwa Julius asya, Nzomo, nĩtwavika kwa ndavĩsye Kalũyũ atĩĩ, we alea ũkũma ta Raila nĩkĩ? Nĩ kenda akamanyĩka mũũngamo wake nĩkĩ, na nĩ kyaũ kĩtumi wonekaa o ĩla ũkwenda kũnewa mbesa sya siasa, na ũsakũani wathela, o nake aithela vyũ? Kenya yenda mũndũ wonaa thĩna wa ene nthĩ na akĩkũnaa kelele. We mbona tũyaaĩw'a ona mũthenya ũmwe aitetea mwene nthĩ? Nũĩsa ũsũngĩe kũlya ĩsu, note down, eh? Yeah. Benjamin Muithi easya, Erastus, mwatĩte ata ngalĩko ĩsu, ngalĩko sya Somaliland? Twatinda nesa, ĩndĩ nĩna ũtanu mwingĩ mũno mbee Chelsea nĩ kũsinda. Oh, yeah, yes, nĩw'o Chelsea yakũna Liverpool 3-1. Ũsu nĩ fan wa Chelsea. Twĩna ũtanu mafan ma Chelsea. Kelly wa Munyoro, kĩla kyakũnĩka ũmũnthĩ kya katatũ, Ruto kũkimwa na kĩatũ, na ĩndĩ kĩu nĩtwasya ti kĩndũ kĩseo, ĩndĩ we wasya kwaku nĩ ũseo. Kya kana Kisii kũkwata kĩongosi woo maekane na Raila, na vailyĩ ũu nĩ kana coalition ĩno yũkĩte na kina Kalonzo Musyoka ũtongoi mũseo wĩ vau, na andilikany'a kana nĩtwaĩle ũneena ĩũlũ wa reception ya Matiang'i kũya Kisii. We ũnamĩngusya ĩndĩ nĩngwenda tũmĩneenie twĩminĩa. Onesimus Kinyili, easya ngalĩko sya Mũlenyũ ĩkũmbĩnĩ tũvose mũsakwa, asante sana. Na ke mũndũ ũnĩtwa John Mũtuku Mũlwa easya Ruto nĩ mũndũ wa ũvũngũ na kura nĩ twĩnenga Kalonzo mwa, but Kalonzo asijaribu kusimama nyuma ya mtu mwingine. Ũsu easya Kalonzo ndakatete kũũngama ĩtina wa mũndũ ũngĩ. Na ĩndĩ kĩtũ nĩũtũma metho tuone kana no aũngame ĩtina wa mũndũ ũngĩ, na maybe panelists no methe mai react ĩũlũ wa kĩu. Charles Mũtua ayasya mwatinda ata Erastus na atongoi asu, mũsumbĩ no we wĩvũthĩtye vala ve Akenya, but SKM aumanwe na Matiang'i vyũ kethĩwa nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Okay. Nake Miriam Makeba Mũtua ayasya, vipi Erastus? Poa sana Miriam. Ĩkũmbĩnĩ ndani kama kawaida, ũmũnthĩ wa Munyoro ko yatingisha nzeve ya siasa Kenya. Eva Honorable Manzo atwetee ũvoo, na ĩndĩ nĩkwatĩ ũyũ ũmwe ala malika kavinda kala nĩwetie kana Senator Manzo azelwa wa Munyoro na amanyĩthya kana ateta kũkũna masavu ndevika on time. Ona yu ndyĩsĩ kana nũvikie Nairobi, titonesa ũvika Nairobi. Kwoou Senator Manzo ndanakwata ĩvuso ya kũvika ĩkũmbĩnĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkwatĩ wa kyumwa ũkĩte, twakwata mwanya tũketha nake atũeleangye mũnango. Boni Ben, asende Boniventure Savali kuma Wote Kasarani, kethĩwa ndũkwenda kwĩthukĩĩsya ũvũngũ wa Ruto, eka kũmũkima na siatũ kana mavia, ĩkala mũsyĩ na 2027 yavika, osa kĩvandĩ, ũkamũkime na kula. True. Nĩw'o na mwĩndĩ anaelesya kĩu. Nĩw'o, ketha ndũkwenda kwĩthukĩĩsya ũmbano wa mũtongoi ona ĩva, ona etha nĩ wa Kalũyo, aja nĩwendete Mount Kenya. Etha ndũkwenda ũmwĩthukĩĩsya, vai vata wa kũmuĩsya ũkemi, kana kũmũkima na iatũ, kana kũmwĩkĩsya mavia, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Ndũkathi etha ndũkwenda ĩthukĩĩsya. Na wathi, ĩthukĩĩsye kĩla ũũtavw'a. It's upon you wĩtĩkĩle kana ũlee. Scholastica Erastus na atongoi asu, nĩtawa Kanini Kĩthũka kuma Kamũuanĩ Mũmandũ, woni wakwa ta mũndũ nĩ majority ya atongoi ala me kĩvĩlanĩ mefaitĩa self interest syoo, na nĩw'o ũkwona syĩndũ ta ii andũ kwĩkya iatũ ta kwa president na nomo, na nomo mũndũ ndekya kĩatũ, no youth noyo yũtũmĩka naĩ. O yasya mũndũ nomo, yasya youth nĩmo motũmĩka naĩ, both team ya Wamunyoro na broad based, ona mena interest syoo ivĩlanĩ. Nyie ngakũlw'a andũ asu onthe menũke manenge youth myanya, they can lead. I agree with Kalũyũ, Kenyans need fresh people. Nake mũndũ ũnĩtwa Mũtongoi Patu Mwani sana, easya pamoja nĩ ngalĩko sya Kahawa Sukari, ngethi sya atongoi asu Kalũyũ na Mũinde, naku iketheka vau nĩtwaketheka na wĩtavya Kalũyũ onetha nĩkũũngama ndakatete ũkwatanga Kalonzo nũndũ nĩwe mũsumbĩ witũ atielye kwavĩthw'a na mbũmbano ii syanangĩa Kalonzo ĩvinda nũndũ wasisya Martha Karua nĩwatangasie akaũngama o president 2027, nake Matiang'i nũtangasie aketha 11 wa Munyoro, nake ailye kũũngama. Yo Kalonzo esa ũtangaasa ĩndĩĩ? Ndoke vaa Kasarani atangaase kwĩ tene, nũndũ ngwatanĩo ĩsu maendeesye ndyĩsa kũũngamya Kalonzo okitye kĩvĩla kĩu na makatengana. Ĩvinda yathelile, so aĩle ũsonga na Wiper mbaka mwisho, nũndũ avĩndũka, avanga ndeũngama Ũkamba tũyĩsa ũkũnĩa mũndũ ũngĩ, eka Kalonzo, na wĩndavĩsya Kalũyũ, ndavalũkya Kalonzo, eka kwananga mbesa, Akamba mesĩ Kalonzo, mayĩsĩ Kalũyũ, o nakwa nĩndĩ na nĩmũmanyĩie vaa aumanwa na siasa, e bado na ti kwa ũthũku, ti o mũtongoi, Pato Mwani Banda, nĩ vaa ngalĩko sya Kahawa Sukari. Asante sana. Watu wetu subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel yaku na asante. Frida Mbithe easya ũsu nũ ũetie vau ĩkũmbĩnĩ Rastas. Okay, etawa Doctor Jeff Kalũyũ. Kasee ũsu ũkwĩtwa Kalũyũ etie MCA tũmũsisye ũndũ ũkwamba kwĩka na mũndũ etelaa aketwa Mister tiwe akeyĩta nĩ Fredrick kuma Murang'a Kenol. Mwatindete Rastas tavya Kalũyũ aeke kũtata kĩndũ ũtatonya ona tũkaũngama nĩ nake ia. Twĩ elĩ ũsumbĩ nesa kũnsinda kura. Samson Musyoka. Fredrick Somba Kalũyũ, we ta mũtongoi ekĩte ata visible ũkoneka nĩ ene nthĩ ekane na mekanĩlye. Francis Kimanzi, Kalũyũ is a non-starter. Nancy, Nancy, Maanzo ako wapi? Nini naweta Maanzo nĩwaselewa, ndanavika ĩkũmbĩnĩ. Mũtaalamu witũ Mũinde, ngwendeea kũweta Sanzũ na wĩtethya Kalũyũ na chuo kĩseo ambe kũũngama MCA kana MP na vatonyeka senator amanyĩke ground. Na ĩndĩ Kalũyũ nũsũngĩa kĩu aingĩ measya kĩu kũũngama nĩ kĩnene, ũũngame kĩngĩ kĩnini. Peter Kaloki, vu kwa Wamunyoro vai kĩndũ, isu syĩ vu syonthe. Yu wauma na iko nĩzosoma. Akamba ekai mwone ũndũ Kalonzo ũnũũtemwa. Samuel Mbo, Jero, the bitterness with common mwananchi out here is too high. If a similar trigger like the Gen Z uprising could happen today, oh, God help us. And the most unfortunate thing is that the current regime is totally ignorant. What we saw in Wamunyoro today is just a beginning. That movement is going to grow bigger and bigger. Wakifikiria ati watasambaratika, let's wait for Mbeere North by-elections ndio mtaamini. We hope they will settle on a sober mind like SKM as the flag bearer deputized by Matiang'i or Natembeya. By the way, Erastus na atongoi asu, who can elect Ruto if the election was called today? Lastly, kindly tell Honorable Doctor Kaluyu to calm down and be practical. You cannot climb a tree from the branches. Sisi hata siyajaribu hata MP kwanza. Okay. John Mutuku Mulo yasya Gen Z hakuna kitu hapo, hawana kura, kazi yao ni kazozo kaveve. Kazoze. Michael Ngumbi, nye, ninye Michael Ngumbi, ngalĩko sya Kalama, kana Kalama Band. Easya, ona kĩĩ kĩendee kya ũkima mũsumbĩ na kĩatũ ti kĩseo. That's true. Number two, atongoi asu makwatane na Kalonzo onthe mesĩlĩte ũtongoinĩ mesĩlĩte ũtongoinĩ vamwe nake nũseo ũngĩ wĩva meũka kũtwony'a maemie ũtwony'a tene nĩkĩ? Oh, easya atongoi asu mo maemie kwonany'a ũseo tene nĩkĩ? Exactly. Please, keka andũ nĩmavuanĩw'a masakũa Doctor Kalũyũ, nũndũ vai vandũ waalika silikalĩnĩ na kĩsomo e nakyo. Please, tavye Kalũyũ nyie ngamwĩtĩsya kĩvĩla ũndũ ndonya tũmanthane nĩ nake. We, James Mwanzia, asante, nona ũtũmani waku. Timothy Kyalo, SKM nũkwĩvalũkya aende aweke, aende e weka mũvaka mamũmanthe, nũndũ mayũmũtambũa ta mũtongoi wa kũmatongoesya na kĩngĩ aumaalũke kĩla ĩlembeta ya nthĩ ete andũ mamũtambũe, mamũtambũe. Mbaĩ ila ingĩ nĩsiũmwenda, lakini siasya ndeĩtambũa mena nzika nake. Oo, mbaĩ isu siasya Kalonzo ndakwĩtambũa, kũu syĩna nzika nake. Daniel Mutua Mutuku ũsu, okay. Matthew Alamson asya, "Pokeeni salamu, the best is SKM. If not him, naona huyu mister atarudi. Hata mister mwenyewe anajua," weta President Ruto. Alfred Kavetu asya, "To my brother Professor Japheth, please stop wasting your time. Kenya politics is about money and numbers, and you have none of those here." Wĩsĩ ata? "You can't even win an MCA seat, even in Ukamba, nobody knows you." Yeah. Bazu PH, Erastus, kwoou ĩla Mũinde ũkwasya Uhuru nĩwanangie nthĩ ĩno, emaanisha Ruto e kavaa nũndũ maisha nĩmokie nthĩ. Mũsembi Fidelis, Ruto ve vinya mũno kuma kĩvĩlanĩ. Kwoou Kalonzo evange kũlingana na Ruto, kana Mũkamba ekale silikalĩnĩ nza. Oo, easya Kalonzo alikane na Ruto kana Mũkamba aendee kwĩkala silikalĩ, aendee kwĩkala opposition. Justus Mutale asya, Erastus, kethekai vau ĩkũmbĩnĩ na ũindavĩsya mumo kana nĩna mũtwe mũseo vyũ na nĩkwata Mũsumbĩ Ruto kw'oko nũndũ wa maũndũ ala wĩkĩte kũ stabilize economy, SHA ĩla ĩkũtethya awau ala me sivitalĩ na ala me TV-nĩ no meũlalamĩka, namo ala meũvinga silikalĩ memanthĩa mavu moo maina agenda kana mĩvango ya kwaĩlya mĩkalĩle. Ateo kwasya Ruto athi vai kĩndũ, nĩmũkwete nesa nĩ ngalĩko sya Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Asante sana. Cosmas Muthama, hello Erastus, tell Dr. Jeff Kaluyu that time has come for him to shelve his presidential ambitions in favor of Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nende yu, nende ndu yelelekie. Mũtongoi TV nĩ Ambrose Kunio vaa Kĩtanga mwa Heads, Mũsumbĩ kũkimwa na kĩatũ kũya kauntinĩ ya Migori nĩ wonany'o wa kana Akenya maina vata nake. Nĩnĩsĩ Ekũyũ maikamũkũnĩa kula kwa ũndũ weekie ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Boniface Mulinge, Erastus, ũla weeka ũu eka nesa, Ruto atũkengie akatũnenga wĩa asumbĩka, lakini ona twĩ we. Boniface Mulinge, Samuel Kyalo, kethya Kenya yenda mũtongoi mweũ. Blessed Ndeno, Erastus amba kwĩa Kalũyũ ambe ĩtie kĩvĩla kĩnini ũsumbĩ ũmũle kura akakwata. Ilĩ, serikali ya opposition nĩyo ĩkenũkya Ruto 2027. Anthony Nzioka, SK Mutosha. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya ngalĩko ya Facebook nĩ wa Justus Kyalo Margaret, brother, mambo's poa sana. The team umeona leo kwa Wamunyoro, don't believe at all. No, nũndũ wĩ the same team wote, hata wakiongeza wenye hawakuwa, hakuna kitu unaweza trust kwao. Kĩvĩla kya president nĩ kĩasa ta mũsingo wa ndwĩa. Ruto, WSR, unstoppable, 10 fresh. Na all Kambas, hakuna another way, tunaomba wakae machene kabisa. Asante. Haya, na ĩndĩ nĩenda kwosa yu maũtũmani ma YouTube. Mheshimiwa Kyalo Mumo, nona ũtũmani waku, na ngwĩtha ndiũsoma ĩtina wa ndatĩka ite vaasa. Nami nosoma maũtũmani ma YouTube, na ĩndĩ ndiosa simũ. YouTube twambĩĩe na mũndũ ũkwĩtwa ata? Benso easya ĩ, Kalũyũ. Asu no ala mekwasya Kalũyũ ambe ũngama kĩvĩla kĩngĩ ta MCA. Kĩmanzi Mister easya Kalũyũ, the money you are about to waste on campaigns, just help the needy. Kennedy Somba easya Kalũyũ nĩ project ya kũsplit kula sya Ũkamba. Alfred Mwamasai, Erastus, tũineena Kĩkamba kĩtheu vyũ. Vaa ve Kalonzo, wĩkwatyo wa ũsumbĩ Ũkambanĩ nĩ, in quotes, below zero. Charity Ngute, Kalũyũ, eka kwananga kula sya Ũkamba, kwata Kalonzo kw'oko, ũvose mũsakwa. Vai kyaku vau. Ndatĩka ĩmwe. Sorry, namba ũkunda kĩw'ũ. Haya, sorry for that. Twende. Simon Museo asya nĩ Simon makethia atongoi asu nĩkĩ we nĩkĩ we ũtanengane maũndũ make kwa Kalonzo kana nĩ mũonge ekana na wendi Tuesday ũtongoi Ũkamba manya Kalonzo nĩ mũtongoi. Nĩkwatĩ Kĩkamba kĩu ambandĩkĩa ndiũkĩelewa nesa. Lakini wekũlya Kalũyũ kana wanĩka ũmũonge nĩkĩ ũtaũngama na Kalonzo. James Musyoka James easya Kalonzo ndio kiongozi wa Ukambani, sisi hatujui watu wengine. Pole sana mheshimiwa, hata sijui jina yako mimi, lakini unaongea. Kennedy Somba, cha Uhuru kĩ kwa Matiang'i. Nzova Nzuki. Hii Kenya bado sijaona mtu ako na haja na kusaidia Wakenya. Wote ni tumbo zao tu. Naomba Mungu siku moja tupate rais kama Magufuli. Wanaongea hivyo na mtu akiingia kwisha, hiyo Kwisha, hiyo inaishia hapo. Cosmas Muthui, Kalũyũ ongame o yĩla Kalonzo. Oh, Kalũyũ ongamaa yĩla Kalonzo ũngamĩte. Kalũyũ nĩ mbua mbanange and the enemy of the Kamba community. To set the record clear nĩ kana Kalonzo aũngamie 2007, Kalũyũ nake aũngama 2017, 10 years later. Yes. Ila labda methĩane 2027. Musyoka, Wakikuyu si watu wa kuaminika, hata Nairobi County hatutawapea, repeat of 2022 on the way, Ruto 10 bila break. Protocol is important, Kalonzo. Nixon Musyoki. Musyoki Jackson, Erastus, ĩkũmbĩ nĩ ĩseo, lakini kwosa mũndũ ta Kalũyũ ndesa kũsangĩa. Enda kĩvĩla. Kwoou osa. Aya. Joel Mwendwa, Erastus, yu Mũinde nũkũkenga Akamba, nĩkwĩthĩwa yĩla Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũnene vau. Kũneena kwa Karũa ĩtina nĩ kana Suo nĩwe eĩ mũeni wa ndaĩa. Easya Karũa e guest of honor. Nĩ Mwende saingĩ engũlalya ĩ guest of honor, ĩ kyathĩ kĩ kya kyaũ kyo? Kĩ kyathĩ kya kyaũ? Guest of honor wa kyaũ? Mwende no kũsũngĩa. Robert Kimbilũ, Kalonzo nũkwĩyĩkĩa aivu kũthi wa Mũnyoro. Akuĩe Gachagua mbũi, kwonany'a nĩwe ũkũmanzana, ĩndĩ ti we ũkũmanzwa. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kwĩtĩkĩla junior wake Martha aneene ĩtina wake. Kũu nĩ kwĩvũthya, nĩ vaa ngalĩko sya Katheka. Mũsembi Mũlei, kana Mũsee Mũlei, mwana ũsu wĩna ngovia enda kwanangĩa SKM kura, nĩ mũtũme. Atũmĩtwe nũũ? Tũmanye syo kana nĩ mini. Ĩndĩ wathi va? Nĩ mũtũme, nĩ mũtũme, nĩ mũtũme, nĩ mũtũme. Ai, tũmanye ũsu wa mbaĩ. Asante. Nĩawona nĩngũsoma. Lakini asya wĩkĩte ũtũmwa we. O, Kalũyũ, amba kwĩtya kĩvĩla kya MP, tũmanye kana no ũtw'ĩke preso. Kĩnyara T. Alphonse Mwendwa, Martha aneena ĩtina nũndũ nĩwe mũeni wa ndaĩa. Kalonzo ĩla weetwa andũ onthe nĩmaũngama. I hope Mwende hiyo hakuona. Yule wakati walikuwa wana meet last week, position ile Kalonzo alikaa ilionyesha aje? Ũsu eneene ũla mũthenya manakomanĩte, nũkwati nũnona ĩla visa, Kalonzo anailye vaaya mbee, kũmaanisha kũu nĩyasya kana Kalonzo nĩwe mũnene woo. Nũndũ position ũla ũnailye nthĩnĩ wa mesa ĩsu ya boardroom, anailye paa angĩ me. Okay, all right. Kalũyũ. Ehe, asante. Sebastian Paul, chai inaonja mwarobaini State House. Wemaanisha ata? Tindo na Kispote, Erastus, will this coalition endorse Kalonzo? Ask Maanzo. Unfortunately, Senator Maanzo is not around. Senator ndanakwata mwanya wa ũvika. Matiang'i no atate, no atate, but Kalũyũ aanze na headman Samuel Kyalo. Michael Nzoka, Akamba twekane na ki, wĩ masaja wa ego, Kalũyũ ndavĩta, ndavĩta vyũ kũkimwa nĩ kĩatũ ti ũseo. Kalonzo na Matiang'i mena powerful tsunami. Maũtũmani atano nose simũ. Nũkĩte osa simũ. Kwoou ambĩĩe ũkũna simũ. Mbĩsĩ Ndolo, Kalũyũ ambĩĩa siasa sya MP. We, Kalũyũ ũnengetwe maũtao yu. Erastus kindly ask Kalũyũ to vie for a nyumba kumi position, MCA or sub chief, tuone kazi yake. Eric Kituku. Erastus, Mũtongoi nĩ meko, kelele mingi haisaidii, asimame MCA, tumuone kama ni mũtongoi. We, ũmũnthĩ mamwa kũkũ address. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ mwaki mwaki ũmũnthĩ. God love Kilonzo. Asanti. Mwangangi Titus, Kalũyũ amba kũthi wĩtye kĩvĩla kya, anyway, isi sya kwĩtya kĩvĩla indi isoma nũndũ nĩsyo mbingĩ. Ngethesie Doctor Jeff, but mwavaa kwa ũsumbĩ nĩ ngumu kaa mawe. Sami Mutemi, Embu well represented, Erastus Ĩkũmbĩ, Maanzo ako wapi? Okay, sawa. Ndiwetie nengĩ vala Manzo wĩ. Manzo nũkwamie wa Mũnyoro. Nĩumie, but nĩwaselewa ndeyavika. Naweza ĩthĩa masaa ala twaneena tũikwata replacement ũngĩ wa ũka studio masaanĩ asu. Erastus, ni Alvin Vundi, kwanza nimewasalimu sana nyi wote, alafu enyewe, okay. Sawa, katũvike vau. Kalonzo needs to start talking to Raila. I don't trust Kikuyus. Ũsu ese Kalonzo kwanza anena Raila. Motũmani angĩ elĩ ma mũthya. Garissa, nĩ Garissa. Oh, Mũsee Mũlei nĩwe asya ĩ, nĩ Garissa Kalũya atũmĩtwe nĩ Ruto. Ũla mũsee nĩtũmĩte, vu ĩtina, easya ũtũmĩtwe nĩ Ruto. Erastus tavya Kalũyũ, kethwa e project, ndakethĩwe e project ya Ruto. Ũsetwa Mũsyĩmi Joshua, nake Deno Msafi, Kalũyũ etawalie nũndũ Manzo ũtevo. Alright, nenda ũsoma ũtũmani wa Mheshimiwa Kyalo Mumo, MCA mũsakũe na kyama kya Wiper, ward ya Tulimani, kũya kauntinĩ ya Makueni. Nĩkenda nũke nose simũ kũu, Director Madam Lois, namina ũsoma ũtũmani ũyũ wa Mheshimiwa Kyalo Mumo, nĩngwosa simũ 0113809 775, 0113 809 775. Nĩkwatya mwatina nesa, nĩ ovaa ĩkũmbĩnĩ, ngelesya atongoi asu. Doctor Kalũyũ asya eĩtya kĩva? Etĩasya va kana nĩ vau ĩkũmbĩnĩ? Ũmũnthĩ nĩtwoona ngwatanĩo ya opposition ĩla yĩ ngoonĩ sya andũ ma Kenya. Nĩwoona atongoi asu mainenga Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ndaĩa mũno, na ĩsu nĩ ndalili ya maũndũ. O tondũ Ken wa Maria wainie asya, wesya kwĩw'a kaũndũ keĩkalanga kaineenwa nĩ ndalili sya maũndũ. Kura syonthe sya Ũkamba ikeekĩwa kĩkavũnĩ kĩmwe kya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩona Doctor Jeff Kalũyũ ta ũkwete ĩsinga ĩnene. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Kyalo Mumo, MCA wa ward ya Tulimani, kauntinĩ ya Makueni. Alright. Eka twose simũ yu. Mũndũ ĩ Lois. Lois, wĩ sawa sawa, twose simũ. Enda twose simũ singĩva mũno. Itano, thanthatũ, mũonza, vau nĩkũtengemea nũndũ ikũka, eh? Asante sana. Netele simũ, ve mũndũ ũkwĩtwa Jemo David Tembo. Easya e nthĩnĩ kabisa wa studio kana e nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nake mũndũ ũnwĩtwa Peter Mũthĩni asya e nthĩnĩ vyũ. Asanti. Nake mũndũ ũkwĩtwa Joel Kimiu easya e nthĩnĩ. Lois, nĩwe netele? Ĩ? Oh, namba ya simũ nĩ 0113809775. Ĩsu nĩyo namba ĩla ũkũnaa, nĩnĩsĩ nĩ namba familiar mũno kwa mashabiki ma Mũtongoi FM. Ĩndĩ ata ma Mũtongoi TV, nĩkwatya yu namba ĩsu nĩmwendee no mĩsoea, nũndũ nĩyo twĩthĩtwe tũitũmĩa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na netele simũ no nambĩe kũendeea na maũtũmani kidogo, na wakũna simũ ĩthesya wasya wa TV na radio yaku, nĩ kenda ũsethĩa nĩtwaĩw'ana ũndũ vaĩlĩte. Ve mũndũ ũkũmbĩa Erastus kethĩa atongoi asu, na wĩ Kalũyũ akwatĩĩa ũu ndakakie kĩndũ. Ngana ndavye syĩtwa yake. Aya, ve mũndũ ũngĩ ũkwasya Erastus, tavya Kalũyũ olwe vyũ, ndavosa mũsakwa nĩ Kalonzo Kenya mzima, ata kina Matiang'i watasupport Kalonzo. Mũtongoi FM kũka keanĩ, kĩlungu kyũkĩte nesa nĩ Nzavo wa Makitĩ. Asante sana, ũsu ethukĩĩsye Mũtongoi FM ĩkũmbĩ ya siasa ngalĩko sya Kakeanĩ. Mũtumĩa ũsu ũmwĩta ũu ambe kũũngama. Nĩ Susan nĩ ngalĩko sya Pipeline. Nĩ Samuel kuma Namanga Kalonzo. Ewe. Aũngame ewe amane na aumanwe na Gachagua. Oh, aũngame nowe, aumanwe na Gachagua. Ruto knows nĩ Kalũyũ. Raila kwisha, Kalonzo tosha, 2027 nĩ John wa Athi River. Ndio wa manjia hata we. Kura zetu tutapea Kalonzo, na kama kuna mtu atavote kwa Ruto, atakuwa na kichwa mbaya. Kwa hivyo Kalonzo asimame bila uoga, Hata kura za mlima ni zake. Ni Jimmy Mutio kutoka Damsa nikiwa Embu. Ndolo Kĩthũka kuma vaa Ndadola. Ameandĩka Ndandola, Ndandora, ĩtawa Ndandora. Na nakwa nasoma ũndũ andĩkĩte, no sawa. Ruto akenũka kwakya tene, Kalonzo 2027. Nĩ Kyalo Mũtũa Kalũyũ awete kwake nĩ va? Ruto ndatonyeka, aũme nĩ vampire, mũnaa wa kabati. Sasa Ruto ndatonyeka. Ainetele simũ, Lois, no ũnengele syo syavika. Nĩ Charles kuma Masakũ, Kalũyũ aeneena ũw'o. Matiang'i ena andũ angĩ aingĩ mũno na ma Gen Z, na record yake ya wĩa nĩ mũtongoi ũte via. Kwoou ndikwona mũndũ ũtonya kũsinda former CS. Wait and see, 2027 nĩ Samuel Mboluo. Nĩ ngalĩko sya Kitui County. Ũkambanĩ, nĩ Kalonzo atapewa, eh? Ũkambanĩ kaeni na Kalonzo, wĩmaanisha nini? Atapewa na Kisii na Wagikuyu na Mjaluo na Kalenjin na Masai na Mkamba, Pokot, Pwani, ndani. Ũsyaasya Kalonzo akanengwe kura na andũ asu onthe. Kalũyũ twĩsĩ Kalonzo akamba nĩ oĩ wĩkĩte kũua wanange. Kula pole. Mũtongoi TV, mũisomaa SMS, nĩsu ngũsoma yu. Mbona nĩsu ĩnasoma yu watete na ndũnatoa ũtũmani waku. Ndwaĩle kwĩthĩa yu watũma ũtũmani waku. Mũndũ ĩ, ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku kwanza we. Wasya nĩ shambiki wa Ĩkũmbĩ ngalĩko sya Mũlolongo. Nĩ sawa sawa ĩndĩ namba yaku ya simũ ĩthelete na 815. Hello Mũtongoi TV, ambia Kalũyũ ni odd one out. Kalonzo ni unstoppable this time. Kalũyũ hata MCA hawezi pata, anajulikana kwa kijiji yake pekee. Kalũyũ wĩkĩta ata kwĩkĩa Akamba? Kalũyũ wĩkĩta kwĩkĩa Akamba aivu. Matinyane Kathuma Maaienĩ. Name Boniface Nzasi Mboya no Ruto 2027. Ehe. Okay, na ĩndĩ mashabiki ma simũ mwene, mũtũnenga ndatĩka 1, ndatĩka 2, twambe sort maũndũ me vau. Mĩtambo, nĩsĩ mĩtambo ĩseũvĩtw'e binadamu. Na yendaa maũndũ maingĩ we. Na nũndũ SMS vaa nĩ kĩkolyo. Hello, Mũtongoi. Ona ta yoka sawa. Hello. Hello, Nzovio. Mawĩa wa Tito ĩ. Ĩĩ, no yĩva ĩ, ĩmwe Ĩkũmbĩnĩ. Watinda ata we, ngalĩko sya Ngĩĩnĩ? Kũu Ngĩĩnĩ kũseo mĩtavonĩ, ate maũndũ ala mekw'o, kamũndũ kakw'ĩĩie vaa volisi. Poleni sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩtwonie Matiang'i na andũ make kũya Kĩsii. Andũ make maendwa mesĩ Matiang'i. Ĩĩ. Matiang'i akaleetya ũsumbĩ wĩsĩ andũ asu onthe amatũla ngoo nũndũ nũnamatavisye nũkwĩtya ũsumbĩ. Ĩĩ. Kalonzo nũtũtavĩtye nũkwĩtya ũsumbĩ, akaleetya ũsumbĩ andũ atũtũla ngoo. Ĩĩ. Martha Karua nũsi kũya kwoo nĩwonie nũkwĩtya ũsumbĩ, akaleetya ũsumbĩ Ekũyũ maĩ mekotũlwa ngoo. Atongoi aa mayaĩlĩte ndake mbwe Kalonzo maũngama vandũ matesya maenda ũvithanĩsya andũ kwai. Makaweta Kalonzo nĩwe ũkwĩtya kĩvĩla kana ĩ Martha Karua, ũkesa ĩthĩa kĩla mũndũ wĩtw'ĩ ĩ ngamia. Kuma ĩla ũtangaasa kwĩ tene. Maĩlĩte ũtangaasa kwĩ tene nũndũ vaa measya meũka ũtangaasĩla andũ makenda makyangany'a andũ. Na ũkoona andũ mambĩĩa ũkw'a ngoo nũndũ amwe makenda meteelete Matiang'i esie kana Kalonzo esi na ayũka atemwe. Kwoou ndiasya maĩlĩte ũtangaasa ũla ũkwĩtya ũkũkua kĩvevelo kwĩ masaa. Ĩĩ. Ĩtethya Kenya nĩtwĩsĩ kĩla mũndũ ũla ũkembwe Kalonzo ĩ Kalonzo Kenya ĩtwĩsĩ ũu. Ĩĩ. Lakini yu tambĩĩe kũtwaa woo, Kalonzo ũngama nũkwasya nĩma makekala nthĩ na oka kũwaitwa nũkwĩtya ũsumbĩ. Kwoou vau nĩngwona ve vandũ vailyĩ ũndũ. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ, Ĩĩ. Kalũyũ ndi ũmwe yovoka vyũ kũlya ũu wĩyovete mũndũ ambĩĩaa o vu o vau vaasa. Na isũa ũkw'a ngũlĩ syonthe ianĩa mũsuonĩ nĩ ĩsũa vu mũsuo ĩkatw'ĩka Kalũyũ akatiwa asũĩte. Na ĩndĩ mũsuo ũkatw'ĩka akatiwa asũĩte, ndyasya ũlilikane Elastus naku kana wĩndilikanĩla o navu mbete ĩmwe. Asante mũno mawĩa wa Tito. Aya, twose simũ ya kelĩ. Ehe. Netele simũ. Twĩ na kathĩna ĩndĩ naona nĩ sorted. Tiw'o, Lois? Netele simũ. Ĩho. Aya, hello. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson, ngalĩko sya Kĩambu, mwatinda ata? Kũu twatinda nesa, mwana wa Kavula kaingĩ. Ah, Kasua. Ndina ũtanu kũũkethya nũndũ tio twa Ngai, tio weka kyama twamina kyumwa twĩ aima twakomana ĩngĩ. Ngai nĩ mũseo. Ndeke ngethye Mũinde na ngĩmwĩa ningĩ nũseo nĩneew'a ũta ona kũmbĩnĩ. Ĩĩ. Nĩnakethya ĩngĩ Kalũyũ. Ĩĩ. Na ningĩ ngũweta nĩasye andũ ala mo discourage Kalũyũ nĩ sapota mũnene wa Kalonzo. Ĩĩ. Na ningĩ ĩkũmbĩnĩ tũkaa kwakana na tũyaĩlĩte o kũna mũndũ direct. True, tondũ no waitũ no Mũkamba. Ndĩ ũkamanyĩka. No mwana witũ. Endeea. Nĩona ta twamwasya Jackson. Tiw'o? Lloyd? Nĩwakilya kana simu yake nĩyo yakilya? Ah, Jackson, pole sana, eh? Eh, thank you. Aya. Twose simu ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ nĩ ya katatũ. Hello. Hello. Nĩnena naũ? Nĩwe ta Joseph Mwanzia. Mwanzia, mbongelele wasya tafadhali, ndiũkwĩw'a nesa. Nongelete, nĩneenete mũno. Nzai nakwĩw'a yu. Yu? Ĩĩ. Nĩnakwĩw'a na nĩneethukĩĩsye o maũndũnĩ ma watai asu na ataalamu asu. Na nĩngĩ tasisya vala yu Kenya yũngamĩe. Wana na siasa, ene nthĩ oyu nĩ asanzalũku, oyu kĩla mũndũ onthe nĩwene nũsalukĩtye. Na kĩla kyonthe kĩendee nĩtũkyene. Ĩĩ. Ve mũndũ twĩsĩ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Ĩĩ. Kalonzo nĩwĩthĩĩtwe ena experience ya ũvoo wa siasa. Asisya mũndũ ũũ Matiang'i akitie kwĩ ũũngama wĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ, nũsapotiĩtwe. Ĩĩ. Na Kalonzo we aũngamĩte kwĩyũngamĩa na ĩvĩndĩ yake ya mũongo pamoja na ala make angĩ. Ĩĩ. Ĩmbĩte. Wasisya Martha vaa nake akitie kũtisi weethĩa ĩvinda ĩla nĩwendie kwĩthĩwa vice president. Na yona akalika vyũ kĩvĩla nũkwata kura, lakini nĩngĩ. Ĩĩ. Kĩla ndonya kwasya. Yes. Na ndonya kwĩwa mũnyanya waku Kalũyũ. Ĩĩ, mũtavye nũkũkwĩw'a. Tiketha twĩ kĩmwe na tĩyũngama o kĩmwe tĩikwata o Kalonzo mbau ayamba ũkũvĩtũka, na Kalũyũ ayamba ũkweteela, wĩthĩa nũseo nĩ kenda teke kwa nyũmba. Ĩĩ, ũsu ti ũw'o wakwa. Asante sana, nĩ mũvea mũno Mwanzia. Wambĩa no Mwanzia. Mwanzia nĩ wa Kitengela. Kitengela. Good, asante. Aya. Twose simu ya kana. Ĩĩ. Maũndũ me sawa sawa. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩnena naũ? Nĩnena na David Musyoki. Musyoki umĩte va we? Ĩĩ, David Musyoki. Ĩĩ, kuma va? Umĩte kũu kĩthekinĩ kĩĩmanĩ kya Kĩtheki. Ĩĩ, eka kwĩyĩthukĩĩsya ĩndĩ, ata woni kana ĩkũlyo? Kĩĩmanĩ kya Kĩthekinĩ. Okay. Lois, ũseo kwenda kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ, tiw'o? Twaisye eka kwĩyĩthukĩĩsya mwa tafadhali, wakũna simũ nĩ kenda twĩw'ane. Nenge simũ ĩngĩ, nenge ingĩ ilĩ, nũndũ ũseo kwenda kwĩyĩthukĩĩsya. Simu mbili. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Hello, Mũtongoi TV. Ĩĩ, nĩnena naũ? Ĩĩ, nĩnena na mũndũ wĩtawa Justus kuma kũu Kitui. Kuma va Kitui? Ĩĩ, Kitui. Aya, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, namba ũtũmĩa Kalũyũ mũvea, Kalũyũ umĩte kũu Kitui wa Kabati. Ĩĩ, nĩwa umĩte ngalĩko sya Kitui. Na nĩ mũsomi ũmwe wa kũu kwitũ, lakini ningĩ Mbivilia ĩwetaa. Mbivilia yasya atĩ kekale naĩnĩ nĩ kenda mumo wĩkata woneke. Na pia Mbivilia ĩtwĩaa kana ve mũsoa wasyaa kany'a, kemea, kũna. Kwoou kĩla kĩw'o nĩ kana Kalũyũ yu twĩmũtavya kĩla kyaw'o ta mwana witũ. Vaingwa kĩndũ ũtonya ũvĩta, na keka nĩvatonyeka, eka kũa kũu Kabati akavũsa ũsindana na Edwin Nyenze. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ, mo ambunge ala nĩmaleaa, mo Kamba maleaa kũka isesenĩ, kĩla amwe tũtesaa kũmew'a. Ta ambunge ma kũu Kĩtui ũla twĩw'aa, Tasyo no Makali tũmwĩw'aa. Ũkĩw'a mwana ũngĩ wĩtawa John Ngũma, no Asueni. Ũla ona kũu Kitui, Kitui South yetawa ata? Wĩsa ũmwe Makũmbĩnĩ. Kũu nĩtũkwenda ũtũĩtĩe mose kana nĩmoka makũlye mokũlyo, nũndũ nĩnendie ngalĩko ĩsu ĩngĩ ya nĩkwatiwe ĩtina mũno, nĩnene kũndũ kwĩtawa Mũtha, nathi kũndũ kwĩtawa Kanzikũ. Ĩĩ. Nathi naku ndiĩsaa kwa mũmbunge wa ineena, nĩnakĩsĩ nĩthĩa nĩ kũndũ kwatiwe ĩtina vyũ. Okay. Ĩsyo Kalũĩ mwa e kwanangĩa Kalonzo kula. Na kĩla kĩvo ningĩ, tĩamba kwamba tũtikwenda ũmũtavya naĩ nũndũ nĩ mwana witũ. Asante, lakini tũmwĩe kwanangĩa Kalonzo kula, nĩtwĩsĩ nĩ project, na kĩla kĩvo Ũkamba nĩtwandĩkĩlea kana ndakatwanangĩa kula, nũndũ vai Mũkamba ũyu ĩveti kũkwĩkya kula, nĩtũmanyie importance ya kula, ũu vai. Thank you. Twose simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya, ona saa nĩona masemba mũno, na nĩyo tũminũkĩlĩlye. Simũ ya mũthya kabisa. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Aya, nenge simũ ĩngĩ. Wayĩthukĩĩsya na nĩkũtukie ĩ. We eka kwenda kwĩthukĩĩsya. Wenda kwĩthukĩĩsya, enda wĩka replay YouTube kana Facebook. Twamina. Kana ũnĩ saa 3, Ĩkũmbĩ ya Siasa nĩsyokelelwa TV-nĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Hello, Mũtongoi. Nĩneena na Mwanza kuma Kitui. Ya, karibu sana. Hello, nĩneena na Mwanza kuma Kitui. Ĩĩ, Mwanza, karibu. Nakũlya wenda kũlya Mũinde. Mũinde nũkũkwĩw'a. No mũkũlya ĩvinda ya Uhuru Super wa 250. Oyu tũ around 190. Ngalĩ wa 300, oyu tũ wa 150. Mũtuko wa 250, oyu tũ wa ya nemo. Hello? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a, endeea. Nĩyasya Uhuru Ruto no ananangie uchumi. Uhuru no asovetye uchumi. Nĩendeelesye neetavya andũ nesa atũmake. Nũkũelesya. Wĩka syĩndũ isu syatheie. Ĩĩ. Uchumi wana wĩkĩte kwanangĩka na wĩkĩte ũsova. Okay. Alafu kĩndũ ngĩ support Kalũĩ kana ũla manifesto ya president nĩ Ruto must go. Mekũno ya mana, Ruto nũngũsyoka kĩvĩlanĩ. Mamanthe sera, matũtavye sera manifesto yoo. Ruto must go. Twĩe nĩtho tũkũnaa kula. Ĩĩ. Mbesi sya Ruto must go na vai kĩndũ kĩngĩ motũtavya. Ĩĩ. Maũtuzi. Mamanthe ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Ala maĩ na manifesto. Kava Kalũĩ male kumi. Kava Kalũyũ. Goodbye. Asante. Kethanya Kitui, thank you. We, goodbye. Wanosi kwanza anena na woo mwingĩ mũno. Wamwĩw'a. Anyway, na ndũtũngavĩle vau. Nĩnĩsĩ andũ nĩngĩ ala mwenda ũkũna simũ, ĩndĩ tiwa mwĩsĩ ũndũ twĩkaa nũndũ wa masaa. Ĩndĩ ũmũnthĩ nĩnatata kũsoma maũtũmani menyu maingĩ mũno. Natũmĩa ndatĩka mbingĩ kũsoma maũtũmani. Kũu mwĩasya kana ndinasoma maũtũmani, ndataa vala ndonya, kenda wĩsethĩa nĩnasoma maũtũmani onetha nĩ three quarter. Kũu nĩ mũvea mũno kwa ala mwatũma maũtũmani na mwakũna simũ. Yu nenda kũnenga atongoi ano mwanya wĩsethĩa nĩmamũsũngĩa. Ndiĩsĩ mũndũ ĩ, Jeff na Mwinde, mwĩna ndatĩka siana sya kũsũngĩa. Twambĩe na Jeff. Yes, yes. Nĩwew'a Akamba, mekwĩa wambĩe ĩũlũ mũno, there wambĩe MCA. Eka nĩtũmĩe ndeke syakwa 40. So, mbee kĩa syĩndũ sya, nĩngũkwatana na Mheshimiwa Erastus na ndakĩtalĩ vano kana turning violent to the president si kitu poa. Democracy nĩ kũnengae mwanya wa kũneena back kana kũelesya kana kũteta. Kwoou wĩna mwanya wa ũteta katika social media nĩyookie, which is a big help. Na lakini to turn to violence na kwĩthĩa wĩĩkya to the president specifically, that is not an African culture. We tend, nĩtũtendeaa kũnenge ndaĩa ala mevo, especially mũsumbĩ, no tũmũnenge ndaĩa onetha twĩ ũmwenda kĩvĩlanĩ. The best way ya kũreact to Ruto is to go to the ballot, ũcast your ballot, ũmũsinde. Lakini to turn to violence, andũ aingĩ mũyaona nzĩa ila violent. ila itanĩaa out to be just brutal civil war. Let's not get to that place because syĩndũ isu no isyĩkĩke. Aya. Okay. Ruto, andũ ala makwenda ũsindana na Ruto, tiai kĩvĩla kya Ruto nĩ kĩthei, na tiai Ruto ndosindana. So Ruto will not take it lying down. Na enda candidate very strong, enda mũndũ ũtonya kũmatch his energy. He is a very energetic na nĩ mũndũ wĩsĩ siasa nesa. Kwoou andũ aa makũmbaũmbana vaa nĩ suo vaya nĩ ũnĩ, na aim yoo no kũ take Ruto out of power. You are bound, if that is the only, ĩthĩa kĩu nokyo kĩeleelo kyaku, ndũtonya ũsinda Ruto. Nũndũ walĩte kũka na mĩpango. Imagine andũ asu makwĩwa nĩ mandakĩtalĩ, me wa mũnyoro, they have been in politics, lakini none of them wĩna mũpango wa kũsolve problems ila Ruto wĩ nasyo right now. How can you win? Ndũtonya win. That is why I stand in the gap. Akenya mekakengwe in the name of we want to take Ruto out because he sound good na he sound like something big. Ve mũndũ ũkwasya kana ati ndyaumaalũkaa, ndyaonekaa, na nao yu isu nĩyo ngelekany'o ĩla nene, na nĩngwĩkala ata, ngalĩko ĩla nene ya ignorance ya akũni ma kula. Nĩtũaccusĩwa na ignorance nũndũ ndwalika Google ũkasisya Kalũyũ, ũkasisya ũndũ waisye suo, ũkasisya kũla ũneĩ, ũkasisya nĩwekie We the People movement, anũalonjie presidential, we ndwaamwona. Isu ineenea Kalũyũ kana ineenea we? Na that is example of syĩndũ ila twĩna ma problems mbingĩ twĩ nasyo. Now, tũnene kana nĩnengetwe mbesa, nĩnengetwe mbesa. Yaani, esa Mũkamba, ndũtonya kwĩkĩa mwana wenyu no okĩle. No andũ ala ũtwĩe wĩsĩ, ũkasya, etha au nĩwaemiwe, etha ngoo nĩwaemiwe, we ndũtonya. Etha nũvundĩsya syana syaku, nĩkũnenga warning, ekana na syana sitũ kabisa. Ũmatavye no mambĩlĩlye kwĩthĩa na goals ila nene. Ti etha ngoo waku nĩwaemiwe, ngoo waku nĩwosembaa kĩndũ kyu twekane nakyo. No, etha ndatonya, ndatonya. Nĩsyawa ĩtina, nekalingany'a mbya. Syakwa nĩ mbinganu, nũndũ tũtatĩte kĩvĩla kyu kĩkema. Nĩtũũkĩtata na nĩtũũkyosa. Wĩ wakwate Mheshimiwa Kalonzo mbau. Ve amwe measya ũu. Kalonzo aĩlĩte ũngwata mbau. Ti nyie nĩmũkwate mbau. Twĩthĩe tũmũkwatĩte mbau matukũ asu monthe. So, nĩngũkũlya Mheshimiwa Kalonzo tũvĩndũanie ota. By the way, nyie ndimenete Kalonzo. Na Kalonzo nĩnĩmwĩsĩ. Na ndina uadui na Kalonzo. Andũ ala mena uadui na Kalonzo, na ala makwasya, tũmũtetee, we ndeteteaa, ti mũndũũme, ithyĩ nithyĩ twĩsĩ ũndũ ũkwenda, tũmũtavye ũndũ ũkwĩka. Kalonzo nĩ kĩongozi, atavany'e ũndũ ũkwenda ta kĩongozi. Lakini ti we ũmũtavye. Nyie mbona nĩngwĩneenea, na nĩ kĩongozi, nĩngwenda ũsumbĩ. Kalonzo kwaĩlĩte kũnengwa mwanya, Kalonzo aneene syĩndũ isu, na etha ndananeena, akaneena ĩvinda yake ĩla ũkũneena, ĩla ũkwenda. Tũyĩsĩ kana nĩtwĩthĩĩtwe na syĩndũ isu many times, lakini akethĩa deputy. Yu wĩsĩ ata ũkũthĩĩe mwaki kĩndũnĩ, ũkombĩa ngũ, na ũnĩ akakwĩa nĩ deputy wa mũndũ, wĩka ata? Vandũ va kwasya syana sitũ syumĩle, na twĩsindana, ĩkw'o ndiũsindana na Kalonzo, nĩsindana na andũ asu angĩ a Doctor Matiang'i, nĩ friend yakwa, nake nĩmwĩsĩ. Kwoou twĩsindana na madoctors, twĩsindana na asu na Martha Karua na everybody else. Ndũkanzĩe ũmbĩa nĩsindana na Kalonzo. No, Kalonzo nasindane naitũ o ũndũ ngũsindana na kĩla mũndũ. Na nenda kwĩthĩa president wa Kenya, ndikwenda kwĩthĩa president wa Ũkamba. Kwoou, ndikwenda Akamba mwanzĩe kwasya mwana withi ndatonya, ũla ũtonya nũya, wĩtwonia ata mũndũ ndetetea, na ndikwenda ĩla KKK ĩthĩe nĩyo ya kĩvũthya kana na Akamba wambĩe MCA. Ekw'a kĩĩ no kyũthi kya, ona kĩĩ no ngũneenea na ndakĩtalĩ, kĩĩ no kyũthi kya social media. Ngenda, next time ngenda kwetema mũndũ 20, andũ 20 wĩthĩe maumangĩte Kalonzo kana maumangĩte Manzo, maumangĩte Nzomo, meko ou, kwoou vo mũndũ wĩna ka design vau ĩtina, wendesye syĩndũ sya mũthemba ũsu. So, wona ngũneenewa mũno, nĩ threat. Ekw'o no ũndũ no ũtonya kuuma mũndũ. Ndienda mũndũ ayuma Kalonzo mana. Ũize kwĩthĩa wenda ũmwonethya, wenda ũkita, nĩwe ũtonya ũmũkitĩa. Nye iwona wĩneenea that much, nĩwĩsĩ ũndũ ũmini. Kĩ social science, wĩmini nĩ threat. Na ninyie nĩna vinya mbee wake. Ekana na Kalonzo, Kalonzo no mũnyanyae wakwa, na ndikwenda asindane kana atavw'e ndeto itekweleka. Nĩwa nĩ step aside nĩkĩ? Nditonya step aside, twĩ kyathĩnĩ mpaka ballot. Thank you. Kalonzo enda kũtw'ĩka mpaka ballot. Then ndendee, kĩvĩla nĩ kĩnene, ona isu nditonya ũsũngĩa. Kĩthĩa kĩ kĩnene ata? Wavundĩsya syana syaku, kĩvĩla nĩ kĩnene, sikatwaa ngĩlwa ya mandutu. No, nyie nĩnthũkũmĩte Wall Street, nĩsomete nthĩ sya nza, nĩnĩthĩtwe nĩsome, nĩthũkũma na serikali ya US na other serikali. Kalonzo no athũkũmie nasyo. So, nĩ very senior in many other things. So, tweko kwenda kuuma Kalonzo, ndienda Kalonzo akyumwa again. Thank you. Ndũnamina? Nĩtũmĩtwe na Ruto, nditũmĩtwe nĩ Ruto. Nona MCA ũkũneena avu ngũminĩa ati eneenea syĩndũ sya mana na nĩ MCA. So, eneenea syĩndũ sya matope, ũkĩsa kwĩthĩa nĩtũkwenda kũneena na ethe MCA Ũkamba nũkũneena syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ndeto imwe siũneenwa, siitonya ũneenwa Mount Kenya, syĩneenwa Nyanza, maneenea kwendeesya maũndũ moo ma region forward. Ati ithyĩ tũkwetye nĩ ngania, ti Kalũyũ, Kalũyũ MCA, naku probably wĩ ndũmwa kunda ngũtũme. Maybe nĩwe ũtũmĩtwe wasye syĩndũ isu tinyie nĩtũmĩtwe nĩ Ruto. Thank you. We maybe nĩwe ũtũmĩtwe, na nasya nĩnamina na numĩte va? Ũla wakũlya numĩte va? Numĩte Kitui Central, nĩtawa Doctor Japheth Kavinga Kaluyu, numĩte Kitui Central, na asiwe vandũ ngalĩko ya Etoleka, kijiji kĩtawa Malungu in Kakuuni. Ũmũnthĩ nũndũ nĩnasembie kĩvĩla kya president, that village is on the map, na ti nthĩ ya mbee. In fact, Ũkambanĩ, ndeto ya mũthya nĩ, I'm the most senior politician, nũndũ nĩsembete kĩvĩla kya ũsumbĩ kana ata kelĩ, vai Mũkamba ũngĩ wasemba kelĩ. Kwoou asu angĩ nĩ a little junior than me. Kwoou ndũkea mwana wenyu no aneneve, akasyawa ĩtina, akavĩlany'a mbya, nĩvo ta tũũtea, na nĩnĩsĩ kĩvĩla kĩno ngasinda. Ethĩwa andũ angĩ nĩmatatie na maema kũsindwa. Nyie neeko mesindwa, kwoou nyie nenda nĩnengwe mwanya nĩmũsindie kĩvĩla kĩĩ. Thank you so much. We, Mũinde wakũlya makũlyo maingĩ, na ve ĩmwe ndĩsĩ kana wĩ nayo ya atongoi a kũtangaasa, aa ma opposition. Mailo, ĩvinda ĩseo nĩyo yĩva ya kũtangaasa ũla flag bearer no. Ve mũthesya wakwa na simũ va, asya kana hii ngoja ngoja hii si mzuri. Watangaze tujue mapema. Mwanya nĩ waku. Ĩĩ, kana nĩnosa o makũlyo kauta, na nĩngũsũngĩa kwa mĩtũkĩ. Ve mũndũ waisye, nasya isu ila sya either Facebook kana, ve mũndũ waisye Gen Z nĩ maina Facebook. Kura. Facebook. Nĩasya ila tũkwĩka analysis, nĩtũsiasya ila twĩtaa trends kwa Kĩsũngũ. Nũndũ kũendete kũvĩndũkĩte. Kĩla ĩvinda ya kĩla kula syĩthaa na dynamics syayo na maũndũ masyo. Kĩndũ kĩmwe kĩla kĩka shape kana kĩla kĩkathonoa ũkũni wa kula wa 2027 nĩ history ya Gen Z revolution ya 2024, finance bill ya 2024. Yeah. Ethĩwa nĩmaũngamisye bill ĩsu na mavutĩthya maminista na silikalĩ ya closiwa. Nũlikana cabinet ya dissolviwe vatiwa minister Mudavadi. Mudavadi e weka. Na andũ asu nomo, ĩla documentary yĩkĩtwe. Yeah. Na nĩyo twaweta, o yu vaa waweta yĩ 5 point 5.3 million. 3 million. Andũ asu ndũka expect kana maikakũna kula mwaka ũkĩte. Kwoou ve na ĩla kwĩta awareness na sensitivity kana kwĩthĩwa andũ maielewa nĩ umuhimu wa kũkũna kula. Na ala me kũ underestimate kana Gen Z maikakũna kula, nĩmenda ũsũanĩa kelĩ. Ve mũndũ wasya ketha Uhuru nĩwaanangie uchumi, yĩkũmini Ruto wĩkĩte nesa. Kwasya Uhuru wanangie uchumi ndina endorse kana Ruto wĩkĩte nesa. Nĩnĩkalĩte vaa na tũka analyze mũno. Nĩasya katika mathĩna amwe maingĩ ala twĩ namo twasya mambĩwe nĩ Uhuru Kenyatta na aĩ mũsumbĩ vandũ va myaka 10. Na nĩvo tũkwasya nĩwatiie nthĩ ĩte na mawĩa ala maendee na kwĩthĩwa matevo. Ona kau atiie ngalama ya syĩndũ yĩ ĩũlũ na kwĩoneka ta yĩ ĩtheo, lakini wasisya ngalĩko ĩla ĩngĩ, na nesa ve mũndũ ũngĩ wanakũna simũ akaweta kĩndũ kyu. Wasisya policy mbingĩ sya Ruto, ona kau kwĩthĩwa nĩkwĩthĩwa mũkwasya mũtu wĩ laisangi, ona kau yu nĩwambatĩte ũsyokete 150. Yu wasisya kwa andũ ala me ũkwati, kana andũ ala mathũkũmaa, ũkwati woo nĩwatũngiwe nthĩ nĩ ũkoti. Ũkethĩa mbesa syaku ninyivie nũndũ wa ila housing levy na ii sya SHA na SHI na kĩla kĩngĩ. Na nĩ vaa ĩla ĩngĩ, nĩnasya ĩla ĩngĩ nĩele vaa studio. Nĩtwakũlanilye nĩ project yĩva ĩmwe tũtonya kwasya ĩno nĩ ya Ruto, na project ĩkwete mwene nthĩ wa kawaida. Project mbingĩ ila sya Ruto syookie na koti na syatũngĩa ene nthĩ kwĩthĩwa na woo mwingĩ. Na nĩasya andũ onthe ala mathũkũmaa, andũ ala me wĩanĩ mũndũ ena payslip, nũtonya kũtavya woo kana ũmũ wa silikalĩ ĩno ya Ruto nũndũ wa makoti asu. Kĩla kĩngĩ nĩ ve mũndũ wasiwa, nĩasya wa Taita, ũla wasiwa ena mũtwe mũseo, Mwatate. Mwatate. Ruto. Ruto, yes. Kenya nĩ democracy. Na kĩla mũndũ ena haki ya ũkũna kula vala ũkwenda. That's true. Kũtw'ĩka nĩtũũkosoa silikalĩ ya Ruto, ti kũmini kana ndena supporters make, ala metawa diehard. Mevo ĩngĩ. Ala metawa partisan. Kwĩ mũndũ onake ekata ũtona ũthũku wake, ona wĩvo. Kwoou katika siasa, kwĩ ila group syĩtawa partisan. Yes. Na pila wĩthĩawa ũkethĩa nĩ ve mũndũ wetawa JJ Kamotho, ala matamwĩsĩ. Ve ĩvinda waisye kwĩ andũ onoka io mekĩa ngitĩ vu. Ketha nĩyo ila yĩ kyamanĩ kĩla mekwenda. Nĩyo makũnĩa. Nĩyo makũnĩa. Kwoou kwĩ, ona wanda America, kwĩ andũ ala metawa partisan Democrats. Na ve ala partisan Republicans. Republicans. Ona ve ũu, ona kũilyĩ ata. Lakini andũ asu timo maamũaa kula. Kula iamũawa na andũ ala yu moderates, kana andũ ala mavĩndũaa ma evaluate ya elections. Okay. Kwoou twavika 2027, ala partisan makaenda o kwoo. Ala angĩ makaenda o kwoo. Ona Kalũyũ akethĩwa na ala make. Na Wajackoyah akethĩwa na ala make asyoka. Na ala angĩ makaũngama. Na ala angĩ makaũngama. Thank you. Kwoou kĩla mũndũ ena ũhuru, lakini ũmwe nowe ũkasinda. Ve issue ĩno ya opposition agenda. Kũtinda mwaĩtye agenda yenyu nĩ kũnĩkya Ruto, ti agenda. Now in Migori County, a shocking moment unfolded as a shoe was hurled at President William Ruto. Sorry. Opposition ĩtethĩa ene nthĩ, ũũ nĩw'o ũndũ ũla ũkwete mwene nthĩ. Ruto ekĩte ona, na itũ tũkoka ikona. Ũĩ malĩte ũtũambĩsya ũtũnenga agenda yoo nĩ kyaũ? Ningĩ maisye executive order number 1 nĩ kũvetanga koti, kyaũ, syĩndũ isu syũvinyĩa mwene nthĩ. Syĩndũ isu ti syo. Kĩla message ĩkwĩtwa consistent. Ũkethĩa nĩtwĩsĩ, vai ĩla Ruto wa campaign, ana ndũngĩlĩle va. Aisye freedom is coming. Na akasya, ĩthyĩ tũkaũngama na andũ ma hustler. Na message yake yaĩ clear, simple na specific. Hustler. Ĩĩ. Ve ĩkũlyo yĩĩ ya Martha Karua na mũkutano wa ũmũnthĩ. Na no wakũlyo nesa. Yo kyathĩ kĩĩ kya kyaũ? Kĩndũ kya kelĩ, ĩla wĩ mũtongoi, ĩla twĩtaa strategy. Wamina ũvika mũtongoi watw'ĩka walika profile ĩna. Ti kĩla kyathĩ kyonthe ũsembaa wendete. Nũndũ ta yu wasisya ethĩwa mwaenda ũkomanĩa mũsyĩ kwa mũndũ. Na nũĩtye kĩvĩla kya mũsumbĩ. Na nĩtwĩsĩ wa Munyoro oyu, vau nĩvo headquarter ya andũ ala makwete ũmantha support. Ve ĩla association ya andũ ala maendaa kwĩka ata. Ĩĩ. Kwoou kyathĩ kyu kyeekĩwa vu, no kũsisya ũmũnthĩ ũkasya Senator Maanzo nĩwe ũkũthi ũkũnũngamĩa. Ona ethĩwa nũkwenda ũtwaa mbũi, senator akue mbũi nowe atwae. Lakini ũyĩkala kando. Nĩyo yĩtawa strategy. Siasa mbee nĩ perception. Na image ĩla ũcreate masũanĩanĩ ma andũ. Kwoou agenda ĩsu, ona mwasya ata, ndikwona kĩndũ kĩ kĩtuma Kalonzo Musyoka athi nowe wa Munyoro. Aya, wo vu kũlyo ĩsu ya kũtangaasa. Ĩvinda ĩseo nĩyo yĩva? Ve mũsyaĩĩsya ũkwenda ũmanya kĩu. Oyu nĩasya ve na confusion mbingĩ. Nũndũ ta yu wasisya mĩkutano ĩla meeka ũmũ kyumwanĩ kĩĩ, nĩasya vandũ manakomanĩte. Nairobi. Maenda Matiang'i ya lounge kyake. Ĩĩ. Strategy ĩsu meũtũmĩa, nĩtũmyonete mala maingĩ pyũ. Na yĩyo syoka ũtuma Raila okasya Kibaki tosha. Amarũka nũndũ mayĩmew'ana. Andũ aa mayĩsa kwĩw'ana. Kwĩkala nthĩ mesanĩ mew'ane. Yeah. Measya nĩmekwĩw'ana, ona ũmũnthĩ, onthe kĩla ũmwe ongama. Easya nĩme, isu nĩ ndeto. Isu nĩ kĩndũ wasisya history ya Kenya. Kĩthĩĩtwe vo myaka na myaka. Na coalition isu syonthe sya Kenya sisaĩthĩwa mũndũ ũmwe akasukuma ala angĩ, ĩla ĩtawa cajoling kwa Kĩsũngũ. Ũkethĩa makĩta ũlasimĩthw'a, makĩta ũboxiwa. Na ĩkyo wonie ĩvinda ya 2002, 2002. Maemaniwe kwĩw'ana vyũ na ĩvinda ya kula yĩvikie. Raila aiũma ambush. Asya Kibaki tosha. History ndĩtũngĩlĩlaa ĩngĩ. Kũu maketha maisũanĩa ve mũndũ ũkaumĩla ta kingmaker, asye, nao Kalonzo tosha, ama Matiang'i tosha, kana nini. Ĩthĩwa yĩ vinya. Na yu ngwasya, mũndũ ũla ũkwĩtya wĩ serious kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, aũngame atwĩe, ĩno nĩyo agenda yakwa, na nyie ngwĩtya. Okay. O yu nĩasya kwĩ, o yu kwĩ rumors sya Wamunyoro nũkũtangaasa kyama kyake. Ĩĩ, mwai ũno kwanza wa katano. Ĩĩ, nona yu nĩsĩ kyo mende tũtangaasa. Onakwa nona. Nyie nĩnatangasie. Nĩnatangasie. Yu vena confusion mbingĩ vu. Mwinde. Ĩyo ngwasya veka strategy. Ĩĩ, wĩminĩai. Ve mwana wĩtawa Kebaso Morara. Na ethĩtwe aineena, akasya Kalonzo nũkomanaa na President Ruto State House. Na asya ona nĩ allege, nĩno nĩ allegations, kana ona nĩwosaa mbesa kw'o. Na asya at the long last, ona kĩĩ kya kũnwa kyonthe, nũndũ asya mekaiw'ana, asya Kalonzo akathi kwa Ruto. Kwĩ amwe mekwona kana Mheshimiwa Kalonzo akasupport Ruto. Maema kwĩw'ana na timu nĩno yo, aema kũnengwa flag bearer. Is that possible? Morara ve vandũ waendaa. Na aineena, no ta, no mwele nĩsye wewe ngiti ikũma. Saa ingĩ siasya mwene nũ. Sisya Morara, ũla waakĩte Morara nũ. Ona kau ti publicly no mandinaĩaa, lakini ve mũndũ ũla wamwakaa. Ve mũndũ ũla wafuĩlĩaa ngalĩ yake, ve mũndũ ũla wamũnengie ngalĩ ĩsu nũ. Eo katika ikundi kĩĩ. Na kĩkundi kĩĩ nũkũleana nakyo kwanza yasya kĩ na tribalist, no andũ ala akũũ maĩ na new ideas. O vu kĩkundinĩ, andũ ala mamũvandĩaa me o vu. Na nĩasya kwa grade 5, no mesĩkĩe. Kwoou ona ineena, nĩ wasya wa mũndũ, nĩ ngiti ya mũndũ ĩkũkũma. O vu nthĩnĩ wa opposition ĩno? O vu nthĩnĩ. Okay. Ndimĩnĩa, nĩasya ũla wa mwiso nĩwaelesya ngewa sya Uhuru economics na Ruto na nini, aineena syĩndũ isu. Tũikolwe nĩ history, nĩla tũkũanalyze uchumi. Kenya maasya uchumi nĩ mũtu. Uchumi ti mũtu. Nĩ syĩndũ mbingĩ. Thooa wa mũtu nĩ kaindo kanini pyũ katika analysis ya. Ona wasya malĩu ma Kenya, lĩu wa Kenya ti mũtu. Nĩ kaindo kaini pyũ katika uchumi na kwa analysis. Nĩyo tũkwasya. Wasisya ũndũ policy ĩla ya silikalĩ, taive mũndũ wasya SHA nĩ kũthũkũma. Nĩ official statement ya silikalĩ kana andũ ala maandĩkĩthĩtw'e SHA nĩ milioni 21. Na andũ ala macontributia nĩ milioni 3.3. Na makasya andũ aa milioni 3.3 maitonya kũfund SHA. Ĩsu nĩ official statement ya government. Na vatũinesa ũnewa contrary kana ũndũ ũngĩ. Yu aya mekwasya ĩ SHA nĩ kũthũkũma, ĩthũkũma ata? Na oyu ũndũ tũkũneena walika o kũu community-inĩ, kwĩna andũ aingĩ vyũ maendee na kũĩa. Nĩtwonete project ĩsu ya SHA, nĩ Auditor General report ya kana Kenya yatũmĩie bilioni 104 kwa system. Na system ĩno ti ya Kenya, nĩ mokonĩ ma ene. Ĩsu nĩ report ya Auditor General. System ĩno ĩkwĩtwa e-Citizen, ĩla oyu kĩla mũndũ ũtilawa silingi 50. Nĩ official report ya Auditor General kana system ĩno tiyo ya yĩtĩkĩlĩtw'e mĩao kwosania mbesa, na shareholders ma system ĩsu mayĩsĩkĩe. Ũndũ mbesa isu siendaa ikenda sisa kũvikĩa silikalĩnĩ ti iikũeleeka, syembaa isila mokonĩ ma ene nthĩ, ti mokonĩ ma ala ma silikalĩ. Okay. Ithi nĩ official report sya ila syĩtawa institution sya silikalĩ. Nĩ ila syaĩlĩte kwĩka oversight. Yes. Oyu kwĩna program ya kũandĩkana. Ĩla tũkwasya uchumi nũthũkũma. Nĩkĩ ũte kũandĩka syana sitũ? Na syusie kĩla vandũ, oyu vingũa, yu tũvika vingũa simũ ĩno oyu. Tũee ngewa ya employment na unemployment Kenya ĩno. Tũsemba tũkatie i studio. Nĩ simũ ila syũkĩte vaa. Syĩ mbingĩ. Na oyu system ĩno tũnoitwokie vanasya, ti kawaida silikalĩ yambĩsya ũta syana syoo ila nzomu ikakũne wĩa ũla ũkakũnwa nthĩ sya nza. Na oyu Senate nĩ netie, nĩ mwana witũ ũyũ minister. Mũtũa. Natw'ĩka scheme ũla ũnaendeasya nĩ fraud. Na yawa mwene asya ĩ sawa. Eh? Na parliament yaneena. Yasya kĩndũ kĩĩ kĩnaĩ scheme ya silikalĩ, silikalĩ ĩkwenda kũkũna scam. Nĩ parliament, na report nĩ parliament. Ketha uchumi nũendee, syana sitũ sile ũkwata mawĩa nĩkĩ? Aya. Nũndũ uchumi ndũtonya kũendeea, no ĩthĩa kũi mawĩa. Twĩmine. Indicator ĩmwe ya uchumi kũendeea. Nĩ ũmũnthĩ ũkamũka ũu Erastus, ũkethĩa nĩwĩsĩ mũndũ ũũ nĩwaminie college, ndanai na wĩanĩ. Ũkew'a nũkwatie wĩanĩ. Ũkew'a ngania nũkwatie wĩa. Ũkew'a ngania nũkwatie wĩa. O yu tũkekala nthĩ vaa, o naku ũkatala andũ ala wĩsĩ yu mate wĩanĩ. Nĩ aingĩ. Asomu me college na ingĩ. Ũsu nĩw'o ũw'o. Ũsu nĩw'o ũw'o ki. Na ũsu nĩw'o economy. Nasya ona ala maatĩĩaa articles syakwa syĩ kasetinĩ. Ndwĩsa ũkenga economy. Yĩ economy mwene yo ĩtũtavasya ũw'o. Ndwĩsa kwĩkenga. Ndwĩsa ũkethĩkenga ona. Nĩkĩ na serikali yasya economy nĩ ũnengane stabilized. Statement. Wĩnengane statement. Stabilized. Ketha nĩ stabilized. Naku twĩthe twambĩte kuona mawĩa. Aya. Mbesa ila syĩ mũvukonĩ kwaku. Walĩte wĩte kĩvathũkany'o. Ndũtonya ĩthĩwa na stable economy na mũvukonĩ tũi wĩw'a. Ndũtonya ĩthĩwa na stable economy na syana sitũ ina mawĩa. Twĩmine imwende. Ndeto sya kũthya nĩ kenda. Ndwĩsa kũkenga uchumi. Ndwĩsa kũkenga uchumi. Yes. So, nĩ kenda tũmine ĩmwe ĩmwe. Nena ndeto syaku sya mũthya nĩ kenda Jeff aminie. Nĩasya kwa andũ maitũ na ila ingĩ nawetie vaa. Nĩtũlikile last stage ya public participation ya budget na finance bill. 2025. 2025. Ripoti isu niendie mbungenĩ matukũ 30 ma mwei wa kana. Kwoou kuma kyumwa kĩĩ kwĩambĩwa public participation. Ve public participation ĩngĩ nona yĩkiwe. Ĩno ya ĩla kũtũa NGCDF, CDF, NGAAF. Ĩno ya NGAAF nĩ ĩla ya Senate. Senate Oversight Katika Fund. Constitution. Nye nĩneena ta analyst na ta nĩ professional. Scheme ĩsu nĩ fraud. Andũ malee pyũ. Mbesa isu inewe county kana inewe silikalĩ. Nũndũ silikalĩ ĩla yĩtawa executive nĩyo yĩkaa project. MCA, MP, Senator. Senator, woman rep, they have no business ku implement projects. Ũsu tiw'o wĩa woo. Representation, oversight, na legislation. Wĩkwata mbau Raila. Kau nĩko katiba ka Kenya. Kaĩtyo. Kaĩtyo. Thank you. Thank you so much. Yes, asante. Nĩ Dr. Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na mũtongoi na o ĩngĩ economist, maũndũ ma economy. Na ĩndĩ Dr. Mwinde andũ makenda kũkwatĩĩa nũndũ wa articles isu andĩkaa, nĩwĩsĩ saa ingĩ nĩtethasya, nĩnĩsaa kũisoma. Mũndũ atonya kũkwata va? Ala maatĩĩa moke LinkedIn kwa Dr. Mumo Mwinde, waenda X, Dr. Mumo Mwinde, waenda Facebook, Dr. Mumo Mwinde. Kwoou waenda ku w'onthe nũkwata platform Dr. Mumo Mwinde. Dr. Mumo Mwinde X, ala mwĩ LinkedIn, Facebook. Ona ala mũmanthaa mbesa, na mwenda ũmantha ngewa sya ũmantha mbesa, na ala mwenda ũsome ĩvuku yakwa, waenda LinkedIn, waenda X, waenda Facebook. Facebook, ĩsyĩtwanĩ yu yakwa. Na TikTok. Na TikTok. Nũkwata, ona YouTube ingĩ nĩkĩte vu sya Kĩkamba. Nũvika kũikwata. Asante. Asante. Dr. Jeff Kalũyũ, tũmine ndeto sya mũthya. Asanti, asanti nũndũ wa tũthokya na ethukĩĩsya, na asanti, Dr. Mumo nũndũ wa kũshare the platform. Ũndũ ndonya kwasya nĩ ithyĩ nĩtũtonya kwĩthĩa twĩ vano tũineena maũndũ maingĩ, ideas, a lot of theories na predictions, kana kũsisya ũndũ vatonya kũthi nzĩa ila siendee kwĩanana na kĩla kĩendee kwĩkĩka. Ĩndĩ kĩ kwakwa, ta nĩ candidate wa 2027, na nĩ sure twanengwe equal chance, na nĩnĩsĩ nesa no nĩsinde kĩvĩla kĩĩ. Akenya menda kũlink theories na practice, kana maũndũ ala tũneenaa na syĩndũ ila syĩ katika ground. Akenya mekwenda ndeto mbingĩ, mekwenda kũmanya too much, menda, wei, mwana ethi sukulu ata? Menda ũmanya lelũ ũla ũtesĩla vasikili kana kivikivi wĩseũvw'a ata? Menda ũmanya kodi yoo ĩumya salary yoo katika payslip mara maana ata? Menda ũmanya kana mena shelter, mena lĩu, kĩw'ũ clean, na nĩw'aa woo mwingĩ ngũthi taoni, ũkĩthĩa wĩya lĩu ati no etha nũkwenda kĩw'ũ, ũũe kĩw'ũ. Nake Ngai nũuasya mbua, kĩw'ũ kya Athi River, Tiva River, Tana, yaani kĩw'ũ kĩkw'o kwa wingĩ, ĩndĩ twendaa town, ũkethĩa ona syoo sya town syĩ na kĩw'ũ kya ũthamba. Aya, minia, twĩtonya ũnywa kĩw'ũ. Minia. So nyie ta nĩ candidate wa 2027, namũkũlya nĩ kenda mũnenge kula, mũngwate mbau, mũnthing'ĩĩsye na mwĩngũnĩa kula, nĩ kenda tũsenzye Kenya. Nyie ndyeethĩwa na corruption, ndyeethĩwa na mũndũ wa kateo, na nĩnĩtatĩte kĩvĩla kĩno ndiũtata ya mbee, na nasya Ũkamba naĩtye, ninyie nĩtatĩte kĩvĩla kĩĩ twice. Aya. So nĩmũkũlya, mũngwate kw'oko ta nĩ Mũkenya, twendeesye Kenya na mbee, na mũyathimĩka, na Ngai akyathima Kenya. There is hope. Kenya ndĩnaanangĩka, ndĩnavalũka. Ngamũnenga hope. Mwanenge kĩvĩla kĩno, nĩkenda twende na mbee. Thank you so much. Ũsu Doctor Jeff Kalu ũyũ, mũkitĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, nũminĩte na ũtangaasa, na ĩndĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, UCP. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a naitũ vandũ va masaa 2 na ndatĩka 24. Twĩvika vau kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ mũvea atongoi nũndũ wa kwaĩlya na kũmũsyaĩĩsya. O tondũ twĩ tũnaweta nĩ kana Senator Maanzo ndanethĩwa aivika nũndũ wa kũvĩngĩĩsĩka, kyathĩ kya Wamunyoro ũmũnthĩ nĩkyatuma Senator atavika ĩkũmbĩnĩ. Lakini tyo sawasawa nĩngĩ, nĩwĩsĩ atwĩie ethaa maikonĩ ma Wiper. Kwoou nĩ mũtongoi mũnene nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, na yu ndeatĩĩa. Kwoou twakwata mwanya ũngĩ nake, tũkaendeea. Kwa oyu, tiwa nesa na ndaumaalĩte ve ala tũtetheanĩsya namo kwaĩle ĩkũmbĩ ya siasa. Nambĩa na mũkũni wa visa vaa studio nĩ Joseph Kawinzi. Ũmũnthĩ nĩwona vaa avangĩte kamera mbingĩ mũno ila waĩkĩĩthya kana maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ director ũla nake watũtũma kĩsevenĩ mwatwona nesa etawa Lois Mũthama, Miss Mũthama, na ĩndĩ nake redionĩ Mũtongoi FM Sam Maunda, na ũla wakwatĩĩa mĩtandao Facebook na YouTube nĩ Joseph Kĩtheka kana Ndongoi mwene mavĩvye. Mwana ũsu e masyĩtwa maingĩ mũno, ambĩe nĩ mũyumbe wũkĩte ngalĩko sya Yatta. Na ĩndĩ ũla ũngĩ nake waĩkĩĩthya kana maũndũ me sawasawa nĩ Joshua Kĩtwa. Nake ũsu nĩ wa graphics, ndaneenaa mũno na ndonekaa, ĩndĩ onekaa kĩoonĩ. Nũkwona ũndũ mavisa syĩndũ isu waandĩka vu, ĩmwe kwa ĩmwe aandĩka topic vau, namba ya simũ, cross. Ũsu nĩ wĩa wa mwana wĩtawa Joshua Kĩtwa. Kũu ĩkũmbĩ ya siasa yĩthaa yĩ timu nene ĩla twĩkĩthasya kana maũndũ me sawasawa. Nake Ben Mwaka ayandĩka livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, wathi Facebook na YouTube nũkwĩthĩa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, vala wĩkĩĩwaa maũneeni ma topic ĩla tũũka kũneenea. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane wa kyumwa ũngĩ tweekĩwa yĩ kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa oyu kĩwĩoo kya kwaĩla.